Meih nyei hnangv yie nyorngc maiv duqv, yie gengh maaih lamh hnamv haih faaux taux tin-dorngh, kungx Ziouv nyei mbuox njoux yie nyei maengc. Yiem wuonh diex taux njang, ceix meih nyei en zingh bun nqoi yie nyei maengc caux lingh wuonh. Meih zoux nyei gong ziangh fiev jienv yie nyei maengc. Ziouv Yesu, ken yie bieqc sin daaih. Maaih haaix dauh mengh baeqc kouv Ziouv nyei en zingh? Maaih haaix dauh nyei hnyouv haih camv duqv cuonx? Tin-Hungh yiem njang-laangc njiec taux naaiv baamh gen, Diex nyei weic yie zipv yie nyei zuiz. Ziepc nzaangc jaax biux mengh, yie duqv buangh zuiz-mingh, maanc hungh nyei hungh heuc yie zingh mienh. Fei-fuqv nyei Njoux Ziouv bun yie benx mingh nyei. Ziouv Yesu, ken yie bieqc sin daaih. Haa^le^lu^yaa, ceng Njoux Ziouv dongh bun nqoi yie. Haa^le^lu^yaa, daic nyei jaax maiv haih hoic yie. Meih duqv saeng yie nyei limh mi'aqv. Yie duqv njoux weic meih nyei mbuox. Ziouv Yesu, ken yie bieqc sin daaih. Haa^le^lu^yaa, ceng Njoux Ziouv dongh bun nqoi yie. Haa^le^lu^yaa, daic nyei jaax maiv haih hoic yie. Meih duqv saeng yie nyei limh mi'aqv. Yie duqv njoux weic meih nyei mbuox. Ziouv Yesu, ken yie bieqc sin daaih. Lungh ndorm Ziouv daaih taux, ei Ziouv laengz nyei waac, meih biopv jienv nyei zingh jiex gorn taux jiex. Ziex nzingc nyei ziangh hoc haih domh sienx nyei jiex, janx-daic nyei zouv yaac maiv haih hoic yie. Lungh ndorm Ziouv daaih taux, ei Ziouv laengz nyei waac, meih biopv jienv nyei zingh jiex gorn taux jiex. Ziex nzingc nyei ziangh hoc haih domh sienx nyei jiex, janx-daic nyei zouv yaac maiv haih hoic yie. Ziouv Yesu, meih yietc liuz hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, ceng Njoux Ziouv dongh bun nqoi yie. Haa^le^lu^yaa, daic nyei jaax maiv haih hoic yie. Meih duqv saeng yie nyei limh mi'aqv. Yie duqv njoux weic meih nyei mbuox. Ziouv Yesu, ken yie bieqc sin daaih. Haa^le^lu^yaa, ceng Njoux Ziouv dongh bun nqoi yie. Haa^le^lu^yaa, daic nyei jaax maiv haih hoic yie. Meih duqv saeng yie nyei limh mi'aqv. Yie duqv njoux weic meih nyei mbuox. Ziouv Yesu, ken yie bieqc sin daaih. Tin-Hungh, ken yie jiez sin daaih. Tov zorqv yie mienh muoz mbuo yietc zungv oc, haih longx hnyouv haih duqv nzuonx daaih buangh daaih yiem naaiv leiz-baaix muonz oc, yie mbuo nzuonx daaih duqv yiem longx nyei oc, buangh fin-saeng aqv daaih taux. Se laengz zingh Tin-Hungh haic aqv. Laaix bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng oc, laaix. Zorqv yie oc, zorqv yie gorx-kaeqv yaac fih hnangv nyei, zorqv yie bun fin-saeng oc. A'hneiv zingh fin-saeng bieqc naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc, aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hnoi, yiem naaiv bung se lungh muonz zanc oc, yiem Meiv Guoqv bung se benx lungh ndorm zanc oc. Yaac fih hnangv nyei, zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, a'hneiv haic aengx zipv mbuo bieqc daaih taux naaiv Iu-Mienh dienx taaih, mbuo aengx duqv daaih buangh doic juangc jienv hoqc oc. Laengz jeiv nyei yiem ih muonz mbuo yiem naaiv 11 hlaax oc, 11 hlaax 26, 2023 mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic liuz, mbuo aengx nzuonx daaih juangc jienv hoqc oc. Gapv jaaix caux ganh da'faam nzunc gorx-kaeqv. Da'faam nzunc aqv. Dongh jiex daaih wuov nzunc mbuo gorngv taux gapv jaaix, mbuo hiuv duqv mbuo ganh zuqc maaih gapv jaaix, mbuo ganh zuqc haih maaih gapv jaaix, gapv jaaix caux ziex nyungc ziex nyungc nyei jauv oc. Se haiz fin-saeng mbenc duqv longx haic, se laengz zingh aqv, laengz zingh fin-saeng oc. Aa laaix liuz nor, ndau wuov mbuo caux deix mienh gorngv deix waac fai liuz nor, dangh maanc aengx bun fin-saeng gorngv waac ndaangc, caux zipv liuz fin-saeng aengx bun caux mienh gorngv waac ndaangc. Hnangv naaiv nor, yiem norm ziangh hoc oc, mbuo bun qangx oc fin-saeng duqv gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mienh muoz ndaangc oc, mangc gaax maaih deix hnyouv oix jiu tong bun mienh muoz duqv hiuv oc. Naaiv orn ndorm yie zuqc longc Meiv Guoqv nyei ziangh hoc, weic zuqc m'nqorngv-famv gueix mv bung mingh, gorngv baengh orn ndorm yiem yie mbuo nyei ziangh hoc hnangv. Longc hnyouv aengx duqv buangh mbuo, mbuo nyei ziangh hoc gengh jiex jienv mingh siepv gau. 11 hlaax aav lamh deix dorngx aqv. Yie mbuo yiem Meiv Guoqv se laengz zingh zipv nyei qangx jiex liuz aqv. Aeqv, mbenc jienv hnyouv mv lauh taux Yesu cuotv seix zipv, ih zanc janx ninh mbuo jiez gorn ndau wuov maaih deix bungx mbuo Giduc mienh nyei dienx taaih gorn, ninh mbuo jiez gorn bungx jienv nzung. Liuz aeqv, hnoi nyienh hnoi benx ninh mbuo heuc jieqv nyei leiz-baaix hmz, jieqv nyei leiz-baaix hmz muonz. Ndau wuov maaih mienh maaih janx buatc ninh mbuo camv gau, ndaamv muonz jiex deix hnangv mv njormh baeng douh mingh zuov ninh mbuo nyei poux, ziex norm maaic ga'naaiv-jaaix nyei poux, zuov taux lungh ndorm juqv siec norm janx koi nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo haih duqv caangv bieqc mingh maaiz ndau wuov ga'naaiv-jaaix zaanc nyei, buatc ninh mbuo gengh ndau wuov nyei maaih deix oix gaanv jienv maaiz zingh nyeic weic ganh, maaih deix gaanv jienv maaiz zingh nyeic taux wuov Christmas, Yesu cuotv seix zipv nyei ziangh hoc haih bun zingh nyeic ganh dauh. Se buatc mienh janx nyei nqorngv-famv jiez gorn tiuv deix, mbuo yaac hnamv jienv mv lauh norm hlaax yietv jomc liuz bieqc siang-hlaax nor, 12 hlaax se daaih benx maaih lamh hnamv haic nyei hlaax, benx Yesu cuotv seix zipv nyei hlaax. Hnamv daaih yiem mienh muoz mbuo bung yaac fih hnangv nyei mv bei, jiez gorn haiz deix naaiv Yesu cuotv seix zipv nyei nzung fai haiz deix qiex mbui jienv daaih, bun mbuo lungh ndiev gengh maaih lamh hnamv yietc nyungc se dongh wuov mbuo sienx gorngv Yesu daaih baamh gen njoux mbuo wuov deix. Mv baac dongh mv sienx wuov deix nor, daaih mv guen taux ninh mbuo lorqc. Ninh mbuo daaih zoux haaix nyungc yaac sueih binc. Maaih deix zorqv norm hnoi daaih, zorqv norm hlaax daaih benx zoux saeng-eix nyei qangx. Wuov lungh ndiev mienh longc norm qangx zoux saeng-eix camv haic. Mv baac se mbuo maaih lamh hnamv, se weic mbuo sienx duqv zuqc, sienx duqv horpc. Nor mienh muoz mbuo mbenc jienv aav lamh taux bieqc norm hlaax jomc ih hnoi se doix zuqc 26 aqv, aengx maaih mv baac ziex hnoi aengx bieqc taux 12 hlaax hnangv nor mbuo mbenc jienv jangx taux Yesu cuotv seix nyei zipv fai Christmas nyei qangx bun taux mbuo lungh ndiev mienh lengc jeiv nyei taux bun taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nor za'gengh maaih eix leiz haic. Hnangv naaic nor mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic mienh muoz mbuo bieqc daaih jiu tong deix doic oc, jiu tong deix doic, fiev deix nzaangc, fiev deix nzaangc jiu tong deix, mbenc jienv mangc gaax yiem ih hnyangx mbuo mbenc jienv hnangv haaix nor hoc Yesu cuotv seix zipv fai oix lorz zingh nyeic bun deix haaix dauh fai, hnangv nor tov jiu tong deix daaih buangh doic bun laanh duqv hiuv ga'kaeqv. Hnangv nor se tengx jienv Fiev deix nzaangc daaih orn hnyouv lai oc, lai buatc ninh hmien mv nangc njang, mv deix i ziex hnoi buatc ninh daaih kouv deix nyei baengc, orn deix hnyouv, orn deix hnyouv lai, ninh gong camv haic lorqc oc. Se laengz zingh. Fin-saeng aac, ndau wuov Thanksgiving naaic mbuo mienh waac heuc hnyouv nor? Laengz zingh zipv. Orv, laengz zingh zipv, orv, laengz zingh zipv. Yie mbuo jiu-baang mv zoux jiex norm laengz zingh zipv nor, yie mbuo ih hnyangx yie mbuo jiez gorn. Naaiv ih hnoi yie mbuo zoux yiem naaiv jiu-baang doic se laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh zipv, dongh Tin-Hungh en, haiz jangx taux naaic. Liuz naaiv yie mbuo bun ndau wuov jiu-baang mienh muoz yietc buonc dorh deix ga'naaiv nyanc daaih, yaac dorh deix zingh nyeic daaih, liuz naaiv siou jienv taux ndau wuov yie mbuo maaih norm Yesu cuotv seix zipv dongh 17 hnoi yie mbuo oix mbenc norm wuic daaih nor heuc ndau wuov mv zienx nyei mienh caux jienv daaih. Naaiv yie mbuo zorqv deix ga'naaiv daaih bun zingh nyeic bun ninh mbuo, liuz nor zunh kuv fienx bun ninh mbuo. Naaiv ih hnoi yie mbuo nyei jiu-baang haiz nangc nyitc haic oc. Mv zoux jiex yie mbuo zoux da'yietv nzunc se haaix dauh yaac a'hneiv nyanc ga'naaiv. Yietc buonc yie mbuo mbuox ziangx gorngv yietc buonc dorh mv dien gaux meih nyanc hnangv oc. Fai aengx bun aengx gaux deix dauh nyanc hnangv oc. Se gorngv meih mbenc duqv bun biaa dauh nyanc, wuov dauh mbenc duqv bun biaa nyanc nor, za'gengh nyanc mv hingh hnangv, za'gengh ndui camv haic. Naaiv ninh mbuo daaih mv muangx waac, ninh mbuo daaih mbenc daaih i buo dauh biei dauh daaih mbenc daaih camv nyei. Wuov dauh dorh jienv daaih, daaih don buangv nzengc, don daaih nyanc nyanc hingh nyei. Ih hnoi nangc nyitc gorngv baengh orn gorngv lorqc, nyanc lo haaix, nyanc liuz gorngv waac nziaauc lo haaix, nyanc baac hnaangx liuz aengx faaux guaax mingh gorngv laengz zingh Tin-Hungh gorngv yietc hnyangx aav lamh dorngx aqv, maaih haaix nyungc dongh Tin-Hungh zoux gong yiem meih nyei buonc, hmuangv doic fai meih ganh nyei buonc sin fai meih hiuv oix laengz zingh Tin-Hungh. Ov, nunc ziangh hoc ndaauv gorngv, nunc ziangh hoc ndaauv gorngv, bun mv nqoi, haaix dauh yaac gorngv, haaix dauh yaac gorngv ziangh hoc ndaauv gorngv, za'gengh buatc Tin-Hungh nyei en camv haic. Mbuo se gorngv mbuo za'gengh zueiz jienv hnamv yietc hnyangx jiex daaih wuov Tin-Hungh hnangv nor tengx mbuo, ceix fuqv bun mbuo la'haaix nor, za'gengh camv haic. Yie mbuo jiu-baang doic mv hlo mv baac mienh mv camv mbu'ziex mv baac daaih ziangh hoc ndaauv gorngv, gorngv waac camv gorngv, haaix dauh yaac gorngv duqv, yie mbuo zuqc zanv jienv gorngv, zuqc gorngv zoqc deix zoqc deix nor. Mv baac da'faanh daaih gorngv haaix dingh aqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Gorngv daaih Tin-Hungh nyei en za'gengh camv haic oc. Yie duqv lai nyei jiu-baang maaih wuov laengz zingh zipv nyei fai nor gorngv deix mingh gaax. Mv bung nor mbenc benx ถวายขอบพระคุณ oc. Hnangv naaiv nor mv bung nor benx ถวายขอบพระคุณ mv baac daaih heuc ninh mbuo heuc nyanc ziangh hnaangx fai fongc horc zipv oc. Hnangv naaiv nor fongc horc zipv. Hnangv naaiv nor dongh wuov ninh mbuo gauh camv nor mv bung naaiv dongh ninh mbuo siou ziangx mbiauh hmeiv daaih hnangv nor ninh mbuo longc naaiv norm qangx fongc horc zipv oc. Naaiv laengz zingh Tin-Hungh dongh Tin-Hungh ceix fuqv bun nyei gaeng-zuangx fai bun nyei zinh nyaanh fai lorz nyanc lorz hopv duqv nor mv bung taaih deix mv bung oc. Ninh mbuo hnangv naaiv nor mbenc oc. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor, nor mienh mbuo, mbuo jiu tong deix fienx daaih oc. Jiu tong deix fienx daaih gorngv mbuo nyei, wuov mbuo nyei guoqv fai mbuo nyei jiu-baang lengc jeiv nyei maaih deix hnyungv oc, jiu tong fai mbenc fai oc, mv gunv yiem Meiv Guoqv bung nor ninh heuc laengz zingh zipv oc. Hnangv naaiv nor Thanksgiving oc. Hnangv naaiv nor liuz, mbuo Esie bung Taiv deic Laauv deic, Janx-Zei Guoqv zoux deix hnyungv oc. Hnangv nor jiu tong deix daaih bun doic hiuv oc. Zinh ziangx dauh maaih dauh Bienh Wuonh Tong oc, meih fiev daaih. A'jang buatc nyei, yie doqc liuz ninh tiux faaux guaax mingh zatv ninh heuc ninh mv njiec. Se laengz zingh meih oc. Ninh gorngv, ninh mbuo se ninh gorngv taux mbuo mv bung se lungh muonz zanc nor lorqc, gorngv mbuo fin-saeng mbuo yaac laengz zingh yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv nor oc. Bienh Wuonh Tong oc, yie buatc meih nyei fienx nyei, se laengz zingh oc, laengz zingh camv. Aengx caux dauh wuov Feix Fin dauh oc, yiem Baac Maiv Naa ninh yietc dauh za'gengh hnamv Ziouv oc. Ninh nor dongh wuov hnoi yie mbuo nzuonx dongh junh wuov, naaiv ih hnoi ndau wuov ninh nyei mbuangz, mv zeiz ninh sieqv oc, ninh sieqv caux ninh laangh gorngv taux se laengz zingh Tin-Hungh, ih hnyangx se maaih haaix nyungc laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv ninh gorngv ih hnyangx ninh mbuo duqv nzuonx dongh junh bun taux die maa mbuo. Ninh naaiv yie mbuo mingh zoux leiz-baaix, ninh naaiv mbenc deix ndau wuov mv zoux jiex. Hnangv daaih mbuo mienh, mbuo mienh nyei jiu-baang mv nzuonx jiex dongh junh, mv zoux dongh junh nyei ndau wuov leiz-baaix fai haaix nor zoux. Naaiv yie mbuo za'gengh zoux daaih maaih yietv maaih nyeic deix liuz naaiv zoux yiem naaiv jiu-baang, yiem Baac Maiv Naa jiu-baang. Aengx zoux liuz yiem ninh mbuo biauv zoux. Ninh naaiv maaih mienh daaih buatc camv nyei, ninh gorngv mv buatc jiex haaix nor nzuonx dongh junh. Ninh gorngv, o, haaix nor zoux nor buatc maaih yietv maaih nyeic nyei, maaih laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh die maa mbuo dorh jienv, yaac laengz zingh ndau wuov, wuov dauh laangh, laengz zingh maa mbuo bun sieqv yie longc ih hnoi se dorng jaa duqv nzuonx nzuonx junh aqv. Naaiv nor laaix zoux daaih maaih eix leiz nyei gorngv waac la'haaix zungv mbuo mueic cuotv liuz lorqc. Liuz nor nduov buatc naaiv nduov haiz longx hnyouv haic naaiv nduov gorngv, dauh baav nduov gorngv, Ei, se gorngv nqa'haav yie oix nzuonx dongh junh nor, tov fin-saeng mbuo daaih nor mbenc duqv nyei fai? Se mbuo daaih mv maaih hnyouv jienv mbu'ziex, se mv maaih hnyouv gorngv maaih yietv maaih nyeic, mv baac mbuo ganh yiem mbuo hnyouv cuotv. Yiem mbuo hnyouv cuotv, mbuo yiem hnyouv oix zoux bun die maa mbuo laengz zingh ninh mbuo en la'haaix, ninh mbuo dorh fu'jueiv hlo daaih, dorh mbuo hlo daaih tengx mbuo dorng jaa, mbuo se maaih mbuo ganh nyei buonc junh aqv. Mbuo haih tengx duqv mbuo ganh, mbuo laengz zingh die maa, laengz zingh die maa mbuo nor, domh norm dongh naaiv eix leiz hnangv, laengz zingh Tin-Hungh dongh longx naaiv eix leiz hnangv. Naaiv za'gengh waac zoux bun norm hmuangv doic za'gengh longx haic lorqc. Laengz zingh Tin-Hungh. Laaih meih mangc gaax maaih haaix dauh fai maah? Laengz zingh oc, laengz zingh jiu-baang doic. Yie naaiv maaih Gauv Dang oc, an gorngv a'hneiv duqv buangh fin-saeng mbuo ndaauv jaiv jienv naaiv biei ndaauv nunv oc, yaac fih hnangv nyei oc duqv bieqc naaiv daaih. Saeng Pen oc, Saeng Pen yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, laengz wuov lakv yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, ceix fuqv bun aengx caux jienv Qiex Bun Nutv oc, ninh gorngv daaih naaiv nyaanh duqv oc, naaiv oc aengx duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv, aengx caux jienv naaiv dauh maaih camv dauh nyei muangx mingh yaac duqv bieqc naaiv daaih. Liuz caux jienv naaiv dauh Jiem Fin Gorx oc, fai Jiem Linh gorngv laengz zingh Tin-Hungh oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh baengh orn nyei oc. Yie yaac laengz zingh fin-saeng mbuo tengx yie daux gaux oc. Hnangv naaic nor, ok. Aengx caux dauh oc, dauh ndau wuov Zioux Wuonh Cing, Zioux Wuonh Cing naaiv lorqc, yiem ndau wuov Janx-Zei Deic-Bung mienh muoz se laengz zingh oc. Caux dauh ndau wuov Muangx Mengh oc, รัตนกุลสันติ oc, laengz zingh. Aengx caux dauh Qinx Dorn fai a'hneiv aengx duqv buangh oc, nor dauh Qinx Dorn Janx-Zei mienh muoz oc, caux dauh Utv Linh, Utv Linh naaiv se laengz zingh oc, laengz zingh camv dauh nyei. Fiev daaih camv nyei, doqc mv nangc cuotv mbu'ziex la'haaix. Aengx caux dauh Ndienx, gengh tov zuiz heuc Ndienx Goix nor mv bei, se duqv buatc mbuo mbuox la'haaix. Laengz zingh. Jiem, caux dauh Jiem Liangh oc, caux dauh Jiem Liangh, laengz zingh camv. Aengx caux dauh San Gen Nguyen Waan nor mv bei, ninh gorngv, Zorqv yie yietc zungv buo dauh fin-saeng oc, caux mienh muoz yietc zungv yiem naaiv dienx taaih. Laengz zingh oc, laengz zingh meih fiev daaih, ninh fiev daaih ndaauv deix nyei oc, se laengz zingh oc. Laaih mangc gaax maaih haaix dauh fai? Aengx caux jienv fih hnangv nyei oc, oc, Pan Daaih Gueix ninh gorngv, Ziouv Tin-Hungh diuv qaqv bun ziex dauh fin-saeng mbuo oc, oc, laengz zingh camv oc. Naaiv dauh Meix Jauv yaac duqv fungx mba'nziu daaih oc, dongh liuz lakv yaac duqv fih hnangv nyei oc, jiu tong daaih bieqc taux naaiv daaih duqv buangh doic luf fuqv oc, รุ่งวัฒนะ Nqenx Saeqv Paanh oc, jienv naaiv วลัยพร oc, วลัยพร Saeqv Deix oc, yiem jiex Wangc Paaix jiu-baang wuov yaac duqv bieqc naaiv daaih oc, jiu tong caux mbuo. Aengx caux jienv oc, naaiv dauh dorc oc, yiem ฝรั่งเศส wuov oc, yaac Nadine oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. Laengz zingh oc, laengz zingh yietc zungv mienh muoz duqv bieqc naaiv daaih. Aengx caux jienv Song Saan oc, oc, Saan yiem wuov jiex maengx Namh Lungh jiu-baang oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih buangh doic mbuo yiem naaiv. Saan aac, hnangv nor laeh, meih nyei hlaang zaeng jienv haiz sekv-sekv wuov, sekv-sekv wuov, nyatv duqv hieh dungz mbaen duqv ga'deix daaih mbuox deix mbuo oc. Laanh maiv nungx gorngv aqv, gorngv liuz daaih hieh dungz biaux go haic nungx gorngv lorqc. Laaih nor se laengz zingh daaih Bienh Da'gueix oc, Bienh Da'gueix oc, yiem ndau wuov Bắc Sơn, Bắc Sơn jiu-baang, Bắc Sơn saengv, Bắc Sơn huyện. Ninh gorngv tov Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv bun fin-saeng mbuo oc, laengz zingh tov Tin-Hungh tipv qaqv bun meih fih hnangv nyei, laengz zingh camv. Caux dauh ndau wuov bungx m'fin fin oc, ninh fiqv norm fin, bungx m'fin fin yietc naaiv se laengz zingh camv oc, laengz zingh camv. Buatc jienv bun nuqv, jangx meih gorngv jienv bun nuqv yietc naaiv se laengz zingh camv. Ok. Caux wuov Lai Porn Saeqv Deix, jangx meih doqc mienh bei, mv doqc bei. Aengx caux dauh mienh muoz maaih dauh ndau wuov heuc Lai Fin fai Saeqv Jaax oc, nduov nungc Janx-Lauv nzaangc nor, gorngv Lai Fiem, beiv daaih Lai Fin beiv lorqc. Ninh gorngv Tin-Hungh ceix, Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv oc. Ninh gorngv hnamv haic nyei mienh muoz, se laengz zingh oc. Caux Namv Sai Jai Jing yiem naaiv. Laaih mangc gaax maaih haaix dauh fai mangc. Hnangv nor fih hnangv nyei oc, Manv Seng dorc, Manv Seng Sai Paan, yiem ndui maengc Lamh Baang wuov, caux jienv Min Orpin oc, yiem jiex สันเจริญ orqc, a'hneiv ziex mbuo yietc zungv bieqc taux naaiv. พิพัฒน์ แซ่ฟง oc, สบายดีครับ Ninh gorngv longx nyei oc, meih mbuo dauh dauh longx nyei fai? Longx nyei oc. Hnangv naaiv nor laengz zingh, laengz zingh dauh dauh duqv bieqc naaiv daaih liuz, fungx mba'nziu, fungx biangh daaih orqc, jiu tong doic. Laengz zingh, laengz zingh mienh muoz orqc. Hnangv naaiv nor a'hneiv haic dongh mbuo duqv jiu tong daaih liuz, mangc gaax mbuo yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo nyei guoqv juangv nyei fai oc. Orqc, jiu tong deix fiev deix fienx daaih mbuox mbuo fai mbenc jienv Yesu cuotv seix zipv nyei jauv-louc fai orqc, fai zoux deix nyungc yaac jiu tong deix orqc. Hnangv naaiv dangh mbuo maaih aengx daaih nqaang daaih mangc deix orqc. Hnangv maaih yiem naaiv norm ziangh hoc laengz zingh oc, laengz zingh orqc. Hnangv naaiv laaih ndau wuov maaih dauh nor heuc oix hiuv duqv dongh ninh mbuox heuc aiv mv dauh ndau wuov muoz, ndau wuov ninh benx ba'miuh mv baac ninh dorng jaa caux mienh. Ninh mbuox heuc aiv Ziou, Ziou orqc, aiv Ziou. Se laengz zingh meih oc. Meih yietc dauh muoz zinh ndaangc caux juangc norm jiu-baang yiem ndau wuov Lorqv A'naanh. Ih zanc ninh mbuo daaih nzuonx mingh fu-sux Ziouv yiem wuov jiex bung yiem haaix norm jiu-baang beiv yie jangx mv nangc duqv orqc. Beiv yietc dauh muoz se longx haic duqv buatc meih nyei mbuox faaux naaiv se laengz zingh oc, laengz zingh camv. Tov Tin-Hungh zingh camv mbuo i hmuangv. Ninh mbuo i hmuangv se maaih i dauh dorn lorqc, zinh ndaangc yiem yie mbuo jiu-baang. Ninh naaiv nqa'haav ninh mbuo se ninh mbuo suiv mingh wuov jiex zoux Ziouv gong. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo i hmuangv oc, aiv Ziou. Naaiv laengz zingh oc mienh muoz orqc, mv gunv mbuo yiem Taiv deic, Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Faa^lang^setv fai Canada fai meih mbuo yiem ga'norm guoqv zoux gong nyei ih muonz duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv yaac nqa'haav mbuo aengx bieqc daaih mangc fai tov fih hnangv nyei, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo duqv bieqc daaih gapv jienv juangc jienv orqc, hoqc hiuv lengc jeiv nyei yiem ih muonz mbuo hoqc hiuv nyei hoc dauh se gapv-jaaix caux ganh yiem da'faam nzunc orqc. Mbuo mangc gaax ih muonz nyei jauv-louc, mbuo nyei gapv-jaaix caux ganh se hnangv haaix nor maaih yietv maaih nyeic bun taux aengx mbuo ganh orqc. Hnangv naaiv nor tov juix norm ziangh hoc bun fin-saeng oc, tov fin-saeng dorh mbuo daux gaux orqc, daux gaux jiez gorn yaac tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun yietc zungv mienh muoz dongh duqv bieqc daaih orqc, bieqc daaih buangh doic yiem naaiv bun ninh mbuo duqv zipv en zipv fuqv yaac fih hnangv nyei aav lamh jiex Yesu cuotv seix nyei zipv Christmas aqv. Yaac bun ninh mbuo mbenc jienv orqc, njien-youh baengh orn orn-lorqc nyei jiex Yesu cuotv seix zipv orqc. Duqv haiz camv dauh nyei waac, duqv zipv ninh mbuo nyei waac mv gunv gorngv wuic buangh nyei waac, bun mbuo yaac benx ndau wuov nyei yietc ndiepv hnyouv qaqv bun taux mbuo yietc zungv orqc. Longc hnyouv duqv haiz mienh muoz yiem camv bung camv norm dorngx nyei, yaac buatc ninh mbuo horpc zuqc bueix njormh mv baac se maaih deix aengx nungx jienv m'zing aengx caux mbuo yiem naaiv juangc jienv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv longc hnyouv bun mbuo aengx gapv hnyouv bun Tin-Hungh njaaux mbuo ih muonz. Se mv zeiz mbuo baamh mienh haih njaaux mbuo ganh, mv baac mbuo kungx dorh Tin-Hungh nyei waac daaih juangc jienv hnamv, juangc jienv corng, kungx Tin-Hungh ganh tengx mbuo duqv zipv longx caux ndo nyei cong-mengh hnangv. Naaiv se mbuo gapv hnyouv daux gaux. Tin-dorngh Diex, ceng Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, dongh maanc gouv maanc doic nyei Tin-Hungh, yietc liuz maiv goiv yienc nyei Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo baamh mienh hnoi-hnoi goiv yienc jienv mingh, tiuv jienv mingh, douz zong tiuv jienv mingh, lungh ndiev lunc jienv mingh, mv baac yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yietc liuz yiem, dongh yie mbuo horpc zuqc yaac puix duqv ceng, puix duqv taaih nyei Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex, ih hnoi se benx nqa'haav laai wuov norm leiz-baaix yie mbuo haih duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Jiex mingh norm leiz-baaix se bieqc 12 hlaax. Laengz zingh Ziouv goux jienv yie mbuo hnoi jiex hnoi, norm leiz-baaix jiex norm leiz-baaix, hlaax jiex hlaax, mv lauh hnyangx dorng yie mbuo yaac aengx haih duqv bieqc siang-hnyangx. Ziouv aac, yie mbuo ih ndorm duqv juangc jienv fai ih muonz nyei ziangh hoc juangc jienv kauv hoqc, se weic Ziouv nyei waac gengh gaam haic, Ziouv nyei waac maaih mueiz haic, Ziouv nyei waac nzaaih haic, dongh yie mbuo baamh mienh zaamv nyei maengc qiemx zuqc hiuv, nqaai nyei maengc qiemx zuqc haiz. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh fingx yie mbuo ih ndorm. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh njaaux yie mbuo ih ndorm. Yie mbuo juangc jienv hoqc nyei se borqv jienv taux gapv-jaaix caux ganh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx yie mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac, yaac bieqc hnyouv Ziouv oix bun yie mbuo hiuv, oix bun yie mbuo haiz nyei waac oc Ziouv aac. Tov Ziouv ganh longc laai gorqv-kaeqv caux jienv yie, bun yie mbuo zoux nyei gong, gorngv nyei waac haih benx hnyouv qaqv bun taux mienh muoz-doic duqv haiz nyei, duqv zipv ndau wuov nyungc baav za'eix haih tengx yie mbuo zaangv yie mbuo ganh, haih tengx yie mbuo yiem horpc yiem puix Ziouv heuc yie mbuo, Ziouv mbenc yie mbuo daaih yiem nyei baeqc fingx oc. Ziouv aac, yie mbuo gengh cong-mengh zoqc nyei mienh, yie mbuo qiemx zuqc haic Ziouv hnoi-hnoi muonz-muonz njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo oc. Ceng Ziouv taaih Ziouv, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie jiez gorn ndau wuov taan. Mbuo aengx mborqv jienv oc, mborqv jienv hoqc ndau wuov gapv-jaaix caux ganh nzamc diqv dien ndau wuov weic zuqc mbuo nyei baamh mienh nyei hnyouv jangx se zoqc nyei, mbuo mv haih jangx duqv camv. Dauh baav se jangx duqv gauh longx deix. Yie ganh yietc dauh mv maaih hnyouv jangx camv nyei mienh. Hnangv naaic yie njaaux nyei sou, yie yaac ndau wuov longc nzaangc dorh, weic mbuo hoqc hiuv nyei jauv, mbuo nyei m'normh qiemx zuqc haiz, m'zing qiemx zuqc buatc, ndau wuov nqorngv-famv cingx daaih haih corngh duqv ndo. Hnangv naaic yaac maaih nzaangc dorh jienv mbuo mangc jienv mingh. Naaiv se nzamc diqv dien jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv liuz lorqc. Mbuo duqv gorngv liuz taux gorngv gapv-jaaix caux ganh se maaih ziex yiemc. Mbuo duqv gorngv taux gapv-jaaix caux ganh se maaih ndau wuov, maaih longx nyei gapv-jaaix caux maiv longx fai mv benx haih hoic ganh nyei gapv-jaaix. Jiex daaih wuov mbuo mangc taux gorngv gapv-jaaix se mbenc daaih tengx mbuo gorqv-zeih simv sic, tengx mbuo zaangv ganh, zaangv ganh taux haaix nyungc, zaangv ganh taux haaix nyungc horpc zuqc caux maiv horpc zuqc mingh nyei dorngx. Se da'yietv se dorngx dauh. Yiem norm baamh gen mbuo maaih ziex norm dorngx mbuo haih mingh, haih mingh zaaix, mingh mbiaauc, mingh wuov ndaangc nzuonx nqaang, mingh ziex norm dorngx, mingh ziex nyungc biauv, ziex norm yinh. Mbuo duqv ndau wuov juangc jienv gorngv deix taux naaic, aengx caux jienv haaix nyungc mbuo ndau wuov horpc zuqc tengx, fai haaix nyungc mbuo horpc zuqc simv. Haaix dauh wuov mbuo horpc zuqc tengx fai haaix dauh mbuo horpc zuqc simv, mbuo duqv gorngv deix taux naaic mi'aqv. Mbuo aengx duqv gorngv taux gorngv haaix nyungc mbuo horpc zuqc zoux caux maiv horpc zuqc zoux nyei jauv. Gapv-jaaix se tengx mbuo bieqc hnyouv taux m'deix dorngx dauh. Liuz aeqv, da'feix nyungc mbuo gorngv taux ndau wuov horpc zuqc guangc caux horpc zuqc siou haaix nyungc. Maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo horpc zuqc guangc aqv. Mv baac maaih camv haic mbuo yaac mv haih guangc, guangc mv duqv. Mbuo mv horpc zuqc siou nyei, mbuo qaqv dorh daaih siou, dorh daaih zanc, dorh daaih nzamc, hoic mbuo, nyauv mbuo nyei jauv maaih camv haic, mv haih gorngv mv nzengc. Weic zuqc mbuo Iu-Mienh se mv zeiz maaih mbuo ganh nyei deic-bung yiem dingc nyei mienh. Mbuo benx biaux deic-bung nyei mienh. Mbuo suiv yiem ziex norm dorngx, mingh bieqc ziex norm dorngx, mbuo goix ndiangx-gorn nyanc ndiangx-dueiv nyei mienh. Yiem loz-hnoi dongh Janx mv gaengh maaih leiz gunv gemh dauh, mbuo mienh mingh taux haaix daaih gemh dauh mbaang nzengc, goix njang nzengc, ndiangx hlo ndiangx faix mbuo goix njang nzengc, njiec daaih biuv, buov, gemh dauh waaic nzengc, weic mbuo mv hiuv duqv mbuo zoux guenx hnangv wuov mbuo yiem haaix mbuo daaih ziouc ndau wuov gemh dauh. Mbuo mienh ba'miuh ziex fingx, mbuo yiem lungh ndiev gengh mv maaih gapv-jaaix yiem camv nyungc haic. Liuz aeqv, ih muonz mbuo oix borqv jienv deix dien gorngv deix taux longx nyei gapv-jaaix bun taux mbuo ganh. Se haaix nyungc mbuo horpc zuqc la'kuqv, caux haaix nyungc mbuo horpc zuqc jangx. Gorngv taux laengz zingh zipv, yie mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung se jiex daaih nor, dongh wuov jiu-baang corc mv gaengh ndongc haaix camv nyei nor, yie mbuo maaih qangx ndau wuov bun mienh zoux leiz-baaix liuz bun ninh mbuo duqv saauv Tin-Hungh nyei fuqv liuz bun ninh mbuo gorngv taux laengz zingh. Oix laengz zingh haaix dauh, laengz zingh mienh haaix dauh dongh wuov maaih buonc duqv tengx liuz ninh mbuo maaih en zingh longx haic, bun ninh mbuo gorngv deix taux naaic. Aengx jiex mingh aeqv, mv baac gauh camv nor bun ninh mbuo gorngv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor beu goux ceix fuqv bun ninh mbuo. Daan saauv Tin-Hungh nyei fuqv hnangv, mv baac za'gengh longc ziangh hoc camv haic nor, maiv haih ndau wuov, yie mbuo jiu-baang se maaih faam baeqv lengh deix nyei mienh, maiv haih ndau wuov bun dauh dauh gorngv. Liuz oix zuqc fiev jienv mbuox, haaix dauh oix gorngv nor oix zuqc fiev jienv mbuox liuz, maiv haih gauh camv jiex ndaangc ndau wuov dongh wuov dingc daaih nyei ziangh hoc. Hnangv nor buatc maaih mienh camv nyei, zanc-zanc hnyangx-hnyangx maaih mienh laengz zingh caux Ziouv Tin-Hungh. Za'gengh longx haic bun mbuo maaih laengz zingh nyei hnyouv. Ging-Sou gorngv taux maaih laengz zingh nyei mienh nyei hnyouv se benx zieqv en zingh nyei mienh. Zieqv duqv en zingh nyei mienh naaic ninh mbuo gorngv nyei waac zoux nyei sic gauh ganh nyungc. Ninh mbuo maaih la'ngopv nyei jauv zoqc, ninh mbuo maaih guaix nyei jauv zoqc. Se gorngv mbuo maaih la'ngopv nyei jauv zoqc, guaix nyei jauv zoqc nor, tengx mbuo nyei nqorngv-famv maiv nzamc dongh wuov waaic nyei jauv camv, maiv buih dongh mv benx nyei camv. Liuz nor, daan mbuo yietv tiuv mbuo nqorngv-famv hnamv duqv horpc hnangv, ziouc tengx duqv mbuo camv nyungc haic yiem mbuo nyei maengc. Hnangv naaic mbuo maaih gapv-jaaix caux ganh nyei mienh se mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc mbuo horpc zuqc la'kuqv aqv. Mbuo nyei mun nyei dorngx, mbuo ndortv hnyouv nyei dorngx, mbuo kouv nyei dorngx, zuqc mienh zoux doqc zoux hoic nyei camv haic. Mbuo maaih deix haih la'kuqv duqv, maaih deix gengh ndo wuov oix la'kuqv yaac la'kuqv mv duqv. Weic zuqc mbuo nyei mangc mbuo nyei sin zaangc, maaih deix mbuo mangc taux naanx nor, mbuo zungv jangx taux mbuo ganh ndo wuov nyei zuqc mun ndongc naaiv kouv se weic haaix dauh zoux bun mbuo. Yie jangx zuqc maaih dauh gorx ndo wuov yiem Janx-Laauv deic-bung, ninh zuqc mienh nqa'haav ninh nyei jaang, nqa'haav gau mv ndutv liuz, ndo wuov corc maaih maengc nyei muangv mi'aqv, mv baac ninh mbuo dorh mingh bun ndie-sai aengx lunh jienv, aengx zorc ninh longx daaih. Haaix zanc ninh yietv nzaaux sin, ninh sung ninh nyei buoz mingh hluo taux ninh nyei jaang, jaang-hlen naaiv, weic zuqc mbuo nomv dienh, nomv dienh mbuo nzaaux sin nyei ziangh hoc, haaix zanc ninh yietv hluo taux ninh nyei jaang, ninh zungv jangx duqv haaix dauh nqa'haav ninh nyei jaang, haaix dauh nqa'haav ninh. Hnangv naaic mbuo maaih camv nyei lorqc, dongh wuov mbuo horpc zuqc la'kuqv, mv baac aqc duqv la'kuqv haic. Dongh wuov nyungc baav longx nyei mbuo horpc zuqc jangx, mv baac se gorngv mbuo nzamc taux haaix nyungc gauh camv nor, wuov nyungc mbuo bun qaqv wuov nyungc gunv taux mbuo. Jangx jienv oc, mbuo buih haaix nyungc gauh camv, mbuo nzamc mbuo jangx haaix nyungc gauh camv, mbuo bun wuov nyungc nyei qaqv gunv taux mbuo. Dangh yie dorh mbuo mangc deix Ging-Sou taux naaiv, mv baac longx nyei gapv-jaaix se longc jienv haic bun taux mbuo gorqv-zeic nyei mienh. Maaih ziex nyungc mbuo ganh gengh oix zuqc ndo wuov haih ginv, ginv daaih dingc daaih la'kuqv, fai maiv dungx dorh daaih nzamc, mv dungx dorh daaih jangx ninh camv. Mbuo jangx taux haaix dauh gauh camv. Mbuo jangx nyei mienh naaic ninh maaih i nyungc jangx, maaih i yiemc mienh dongh wuov mbuo jangx duqv lauh, jangx duqv ndaauv. Da'yietv yiemc se dongh wuov hnamv mbuo, hnamv mbuo camv, hnamv mbuo haic wuov laanh mienh, korv-lienh mbuo, zoux longx bun mbuo, dauh mienh haic mbuo gengh jangx ninh camv haic, mbuo ndo wuov nzamc ninh camv haic. Yiem mbuo nyei maengc haaix zanc buangh doic mbuo yaac jangx taux nzamc taux dauh mienh. Aeqv, jiex mingh da'nyeic yiemc mienh dongh wuov mbuo nzamc, maaih deix mbuo jangx camv, se mienh zoux doqc zoux cunv mbuo, mienh zoux bun mbuo kouv, mienh zoux bun mbuo doh naanc, mienh zoux bun mbuo mun hnyouv ndortv hnyouv jiex ndaangc mi'aqv. Gengh zoux bun mbuo nyei mba'nziu yuqc kouv jiex ndaangc mingh, tiuv mbuo nyei maengc camv gau. Ndo wuov nyei zinh ndaangc se maaih ziex nyungc daaih zoux duqv mingh nyei, fai zungv kuh yiem kuh nyanc nyei, yiem longx nyei. Mv baac yietc dauh mienh bieqc mbuo nyei maengc daaih, za'naaic zorqv mbuo nyei ziangh maengc tiuv domh da'gangx nyei, zoux bun mbuo zuqc nyiemv, zoux bun mbuo zuqc mun, zoux bun mbuo zuqc kuei, zoux bun mbuo zuqc baaic hmien, zoux bun mbuo ndortv hmien, zoux bun mbuo ndortv hnyouv. Dongh naaiv deix mienh yaac zoux bun mbuo nzamc jangx. Hnangv nor pou-tong mbuo baamh mienh nzamc jangx nyei jauv se gorngv taux mbuo baamh mienh se maaih i yiemc oc, dongh zoux longx haic bun mbuo wuov deix, benx mbuo nyei kuv doic wuov deix, gorngv ninh mbuo mv yiem liuz nor, o, mbuo gengh jangx haic. Ih zanc qiemx zuqc nyei gong-bou maaih ndau wuov ziex nyungc, se gorngv mv dauh mienh yiem jienv nor, ndau wuov ninh zungv tengx mbuo. Mv dauh mienh yiem jienv nor, zungv maaih lamh bangc dorngx haic aqv. Mv baac ninh mv yiem yaac mbuo jangx naaiv yiemc mienh jiex mingh, dongh zoux bun mbuo mun jiex kouv jiex wuov dauh mienh. Ganh dauh mv jangx lorqc, mv baac mbuo jangx ni. Mbuo mv horpc zuqc jangx aqv, mv baac mbuo jangx ninh. Ninh maaih deix corc yiem jienv nyei, fai ninh mv yiem, ninh zungv nzuonx seix mi'aqv. Mv baac mbuo jangx ninh camv daaih, jangx taux waaic nyei jauv, jangx taux mun hnyouv nyei jauv camv daaih nor, mbuo za'naaic bun naaic nyungc waaic nyei fai mun hnyouv nyei qaqv gunv mbuo mi'aqv. Hnangv nor mbuo Giduc mienh sienx Ziouv daaih mv baac mv zeiz nyungc-nyungc mbuo haih biaux duqv ndutv. Yie tov gorngv norm dorngx, maaih camv nyei maaih deix ninh mbuo maiv buatc caux yie gorngv mv joux waac. Maaih deix fin-saeng, maaih dauh baav mienh ninh mbuo mv buatc caux yie gorngv mv joux waac. Mv baac ziangh zien za'gengh hnangv nor. Mv gunv benx meih benx fin-saeng, meih benx zunh doz mienh, njaaux leiz nyei mienh, mv baac maaih ziex nyungc meih sienx Ziouv daaih, meih maiv zorqv banh zeic gengh guangc gengh la'kuqv nor, meih yaac haih nzamc nyei lorqc. Meih yaac maiv haih la'kuqv lorqc. Meih faaux jiex mingh zunh doz, nanv jienv Ging-Sou zunh doz nyei ziangh hoc, meih zungv haih jangx taux dongh wuov waaic nyei sic, kouv hnyouv nyei sic, caux mbuo baamz nyei zuiz, jiex daaih nyei zuiz. Ganh dauh mv hiuv, mv baac mbuo hiuv nyei. Tin-Hungh yaac hiuv, Tin-Hungh yaac buatc nyei. Mbuo faaux jiex mingh zunh doz mangc njoux ndiev, mbuo ndau wuov zoux haaix nyungc bun haaix dauh nyei mienh fai bun ninh nyei hmuangv doic fai bun wuov laanh mienh, ninh zueiz jienv wuov muangx mbuo nyei doz, meih gengh oix la'kuqv nzengc deix fai? Zungv mv haih. Weic haaix diuc? Weic zuqc meih baamh mienh, mbuo mangc njiec buatc dauh mienh daaih tengx mbuo jangx taux jiex daaih nyei jauv nyei. Hnangv naaic se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih gengh ndau wuov la'kuqv nzengc ndau wuov nyungc-nyungc mi'aqv. Hnangv nor gorngv naaic ninh maiv zien mv zeiz aqv. Weic zuqc mbuo baamh mienh naaic mbuo maiv haih la'kuqv nzengc deix jauv. Maiv gunv meih ndongc haaix oix zoux longx, meih yaac maiv haih la'kuqv nzengc. Yaac yietc nyungc mbuo haih zoux, mbuo hnamv jiex daaih nyei jauv, waaic nyei sic dongh wuov gunv zuqc mbuo, nimc mbuo nyei qaqv, zoux bun mbuo bueix m'njormh, mv haih m'njormh, nyanc mv kuv, yiem maiv orn. Deix naaic mbuo haih, mbuo haih ndau wuov tiuv mbuo nyei nqorngv-famv hnamv nyei jauv nyei. Mbuo haih mbuox mbuo ganh gorngv mv deix naaiv benx jiex daaih nyei sic, benx yie nyei loz-maengc, yie buangh nyei fai zinh ndaangc nyei siem-zingh hnangv. Ih zanc yie sienx Ziouv daaih, mv gunv yie buatc jienv wuov dauh mienh ninh caux yie juangc jiu-baang fai maaih deix haih benx caux mbuo juangc biauv mienh, mv baac mbuo haih mbuox Ziouv gorngv, Ziouv aac, yie haih bangc meih tengx yie tiuv maiv horpc nyei hnamv benx horpc nyei hnamv daaih. Tiuv dongh wuov maiv horpc zuqc jangx nyei horpc zuqc jangx daaih, gengh hniev haic bun mbuo wuov deix, mbuo dorh yiemc baav Ging-Sou dorh daaih buih. Mbuo dorh diuh baav nzung, nangv nyei nzung bun mbuo nzamc baaux, bun mbuo nzamc Ging-Sou nyei waac. Haaix zanc naaic nyungc hniev hnyouv nyei sic daaih gunv taux mbuo, mbuo yietv jangx taux wuov dauh mienh liemh zeih sin jorm nzengc, wuov mbuo ziouc gaanv jienv, O, naaiv yie zuqc mbuox yie nyei nqorngv-famv mv dungx mingh nzamc, mv dungx mingh buih, mv dungx mingh hnamv taux mv deix jauv aqv. Gaanv jienv zorqv yietc yiemc Ging-Sou dorh daaih buih. Gaanv jienv zorqv yietc diuh nzung nangv daaih baaux cuotv. Liuz aeqv, mbuo ziouc zorqv longx nyei daaih ndapv jienv mv benx nyei, waaic nyei. Mbuo nyei nqorngv-famv mbuo haih njaaux ninh, mbuo haih njaaux ninh, tiuv ninh ndau wuov nyei nzamc longx nyei jauv, buih longx nyei sic. Liuz aeqv, nzamc longx nyei maac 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 maac, nzamc longx nyei camv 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 faaux. Liuz ninh ziouc ndapv jienv dongh waaic nyei wuov deix bun ninh yiem ga'ndiev mingh. Liuz aeqv, mbuo mv nangc jangx ninh, mv nangc bui ninh camv. Hnangv naaic mbuo baamh mienh nyei nqorngv-famv naaiv, mbuo haih njaaux ninh ndau wuov tiuv waaic nyei benx longx duqv nyei, mv baac oix zuqc longc ziangh hoc nyei, yaac gengh oix zuqc zorqv banh zeic zoux nyei. Liuz mbuo cingx daaih haih tiuv duqv mbuo ganh nyei hnyouv, haih zorc duqv mbuo ganh nyei hnyouv. Hnangv naaic mbuo maaih gapv-jaaix bun ganh se mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc horpc zuqc la'kuqv, haaix nyungc mbuo horpc zuqc jangx. Jangx nyei jauv se benx longx nyei sic, benx maaih lamh longc nyei, benx haih tengx duqv mbuo nyei, mbuo dorh deix daaih jangx. Mv baac dongh wuov waaic nyei, kouv nyei, ciouv nyei, im nyei, mbuo dorh daaih nzamc jangx nor, ninh ziouc hoic mbuo. Nyungc zeiv nor maah, nyungc zeiv, mbuo nyanc liuz ga'naaiv, mbuo hlorngv liuz nzuih, nzaaux liuz nzuih, corc liuz nyaah, dongh wuov im nyei, sui nyei, gaam nyei mueiz yiem mbuo nyei nzuih, yiem mbuo nyei mbietc naaic, mbuo nzaaux nzengc mi'aqv. Liuz aeqv, haaix zanc meih aengx ndau wuov nyei yiem haiz nzuih zaamv, yiem haiz nzuih zaamv, meih dorh ndau wuov mbiaatc nyei ga'naaiv daaih nyanc, ninh daaih aengx dapc meih nyei nzuih aqv, aengx dapc meih nyei mbietc aqv. Fai dongh wuov ninh mbuo hopv guenx ndau wuov zaah nyei mienh, ninh mbuo mv gunv nzaaux liuz nzuih, hlorngv liuz nzuih, ninh mbuo oix hopv zaah, ninh mbuo aengx dorh zaah daaih hopv. Zaah nyei mueiz ziouc aengx dapc bieqc meih nyei nzuih, dapc bieqc meih nyei mbietc. Fai maaih mienh oix hopv ga'fae, oix hopv zaah im, ndau wuov mbuo ziouc zorqv ga'fae, zorqv zaah im daaih hopv, hopv njiec mingh, hopv bieqc nzuih mingh. Naaic deix mueiz ninh aengx dapc bieqc mbuo nyei mbietc, aengx dapc bieqc mbuo nyei kamx-bui nyei orv liuz aeqv, ninh za'naaic mbuo aengx naqv njiec ndiev jaang, jaang aengx njiec taux ndiev ga'sie, liuz ninh saamx bieqc ga'sie mbuoqc, liuz ga'sie mbuoqc duqv zipv naaic deix im nyei mueiz deix ndau wuov inv, ziouc aengx borngz bieqc mbuo nyei nziaamv-saqv, aengx fungx faaux m'nqorngv-famv mi'aqv. Liuz mbuo ziouc duqv zipv naaic deix mueiz. Yie dorh naaiv daaih gorngv nyungc zeiv bun taux mbuo se bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ganh ginv oix jangx haaix nyungc aeqv, mbuo jangx. Mbuo ganh ginv oix la'kuqv haaix nyungc aeqv, mbuo oix zuqc hoqc ginv zoux. Maaih mbuo Giduc mienh ih jaax hnoi sienx Tin-Hungh daaih corc maiv haih la'kuqv ziex nyungc dongh wuov mbuo horpc zuqc la'kuqv nyei, horpc zuqc mv dungx nzamc nyei. Beiv hnangv taux mbuo maaih siem-zingh maaih naanc zingh taux haaix dauh mienh fai haaix nyungc jauv wuov. Liuz nor mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo zorqv deix jauv-louc juix bun Tin-Hungh mi'aqv. Mv dungx dorh wuov dauh mienh nyei mbuox daaih nzamc maac. Mv dungx dorh wuov deix sic daaih ndau wuov jangx maac, liuz ninh maiv gunv taux mbuo camv. Mv baac meih maiv kangv guangc, aengx dorh daaih nzamc dorh daaih jangx nor, ninh daaih mv leih meih lorqc. Ninh daaih mv leih meih, daaih caux meih yiem jienv nyei. Se benx yietc nyungc longc jienv nyei bun taux mbuo Giduc mienh. Maaih gapv-jaaix bun ganh nor, mbuo hiuv duqv gorngv longx nyei mbuo dorh daaih jangx. Dongh wuov haih hoic zuqc mbuo nyei, mbuo gengh oix zuqc hoqc la'kuqv. Mbuo ganh zoux mv duqv, mv baac da'faanh meih jouh Singx Lingh, da'faanh meih bangc Singx Lingh, da'faanh meih tov Tin-Hungh, meih gengh haih zoux duqv nyei. Ninh nyei nyauv nyei sic se mbuo maiv kangv ndau wuov zorqv banh zeic daaih zoux. Se gorngv mbuo mv zorqv banh zeic daaih zoux nor, Tin-Hungh yaac maiv aapv mbuo. Jangx jienv oc, mienh muoz-doic, Tin-Hungh maiv aapv mbuo haaix dauh zoux dongh wuov mbuo maiv oix zoux nyei sic. Tin-Hungh sueih mbuo ginv. Meih haiz ndau wuov jiex daaih nyei sic, meih haiz gaam haic, maaih mueiz haic, haaix zanc yaac nzamc jienv yiem, buih jienv yiem, Tin-Hungh yaac mv aapv meih guangc. Tin-Hungh yaac mv aapv yie guangc. Mbuo ganh oix zuqc ndau wuov nyei maaih gapv-jaaix bun mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc mbuo horpc zuqc jangx, haaix nyungc mbuo horpc zuqc la'kuqv aqv. Jiex mingh maaih gapv-jaaix bun ganh longx nyei jauv se tengx duqv mbuo yiem ziex nyungc. Yietc nyungc se haaix nyungc mbuo horpc zuqc zuotc caux haaix nyungc mbuo horpc zuqc maiv dungx zuotc. Fu'jueiv nor, aqc duqv haic bun ninh mbuo oc. Domh mienh nor mbuo gauh maaih bouc yiem mv deix dorngx. Fu'jueiv nor ninh mbuo gauh aqc duqv. Se gorngv mbuo domh mienh maaih yietc nyeic eix leiz dorh ninh mbuo longx gau mv baac aav dangh ninh mbuo mingh caux doic gan dongh wuov mv maaih gapv-jaaix nyei doic, mv maaih yietc nyeic nyei doic fai waaic nyei doic gorngv, gorngv waac maiv benx nyei waac, zoux maiv benx nyei sic, nzunc baav nor ninh mbuo simv duqv nyei. Mv baac se gorngv ninh caux m'dauh doic lauh, caux m'dauh fu'jueiv lauh, ndo wuov nyei benx doic lauh ndaauv nor, ndongc haaix maaih norm ziangh hoc m'dauh fu'jueiv m'dauh doic gorngv nyei waac zoux nyei sic zungv ndo wuov nyei jiex deix ninh mi'aqv. Ninh zungv jiez gorn zipv jienv deix eix leiz fiem-fingx daaih aqv. Nyungc zeiv hungh heic nyei nor maah, hungh heic nyei. Se gorngv meih mv zeiz buov in-mbiaanc nyei mienh, meih nyei lui-houx naaic meih nzox nzengc daaih ndaang nyei. Liuz aeqv, meih mingh caux meih nyei guanh, meih nyei doic zueiz jienv nziaaux, ninh mbuo buov in-mbiaanc nyei mienh, wuov dauh buov in-mbiaatc sioux congx, wuov dauh buov in-mbiaatc sioux congx. Aav dangh meih yiem caux ninh mbuo mv ndongc haaix lauh hnangv, meih nyei lui-houx zungv zueiz nzengc in-mbiaatc sioux mi'aqv, fai zueiz nzengc in-sioux mi'aqv. Meih mv buov lorqc, mv baac ninh mbuo buov nyei in-mbiaatc sioux naaic congx meih mi'aqv ni. Ndo wuov nyei zoux bun meih nyei lui-houx ndo wuov yaac zueiz. Liuz aeqv, meih yiem wuov meih oix zuqc hnomv deix nziaaux, hnomv deix qiex, hnomv deix sioux, hnomv njiec mingh, yaac haih zoux hoic meih nyei buonv-sin, haih zoux hoic meih nyei piom, haih zoux hoic meih nyei m'zing, ndo wuov nyei haih zoux bun bieqc meih nyei mba'zorng hnomv nyei jauv. Daan mbuo maiv zoux mv baac mbuo mv maaih ndo wuov nyei gapv-jaaix mbuo mingh caux nyei doic mingh zuotc nyei jauv fai yiem nitv mv zeiz benx doic hnangv lorqc. Maaih deix zungv mv zeiz benx doic, ninh mbuo yaac mv caux mbuo benx doic, mbuo yaac mv caux ninh mbuo benx doic. Mv baac nitv fatv naaic deix mienh dongh wuov maaih naaiv nyungc nyei nziaaux, naaiv nyungc nyei qiex lauh deix nor, mbuo ziouc jiez gorn guenx jienv, guenx jienv mingh. Meih caux zuiz yiem lauh, diex hnoi meih daaih guenx zuiz mi'aqv. Meih caux buov in-mbiaatc nyei mienh benx doic yiem lauh, diex hnoi ndo wuov nyei, mv daan meih za'gengh haih dingc duqv maiv buov, mv baac meih hnomv nyei sioux, meih hnomv nyei deix mueiz naaic zungv haih hoic zuqc meih. Hnangv naaic mbuo gengh oix zuqc ndo wuov mbuo ganh fingx mbuo ganh liuz aeqv, mbuo zuqc mbuox fu'jueiv, njaaux mbuo nyei fu'jueiv taux haaix nyungc ninh mbuo horpc zuqc zuotc, caux haaix nyungc maiv dungx zuotc. Ih jaax hnoi mbuo benx domh mienh domh deiv, maaih mienh corc zeiz maiv fingx taux ndo wuov sienx fim nyei jauv. Ninh mbuo nyei fin-saeng njaaux nyei jauv naaic hiuv duqv gorngv maiv zuqc aqv, maiv horpc aqv. Faaux jiex mingh njaaux Ging-Sou, gorngv Ging-Sou longx gau, mv baac ndo wuov nyei maaih pienx nyei jauv, maaih maiv zingx nyei jauv, yiem jiu-baang gu'nyuoz camv, yiem zinh nyaanh nyei jauv yaac maaih la'nyauv nyei sic, aengx dorh jienv jiu-baang mienh mingh ndo wuov nyei, mingh koi qangx daaih dorh jienv jiu-baang mienh mingh zoux zuiz weic duqv zinh nyaanh hungh hec hnangv. Ndo wuov nyei Ging-Sou nyei waac bungx ndortv nzengc aqv. Dorh jienv ndo wuov jiu-baang mienh weic zuqc corc bangc jiu-baang mienh nyei qaqv. Mbuo dorh jiu-baang mienh nyei qaqv mingh maaic nyanc, ndo wuov nyei mingh lorz gong daaih bun jiu-baang mienh zoux. Liuz aeqv, jiu-baang mienh zoux duqv nyei buonv 100 gouv aeqv, mbuo duqv 20 gouv, jiu-baang mienh duqv 80 gouv fai duqv 70 gouv, mbuo duqv 30 gouv. Zoux bieiv wuov dauh da'naaic duqv m'deix ndo wuov nyanc, duqv m'deix ndo wuov nyaanh hmuangx nyanc mi'aqv. Qaqv aeqv, mbuo jiu-baang mienh njiec qaqv, mv baac weic mbuo zoux bieiv mbuo mingh lorz nyei gong daaih bun ninh mbuo zoux aeqv, mbuo da'naaic nyanc ninh mbuo nyei m'nqorngv yiem nyungc ndau. Maaih nyei sic mv deix jauv maaih jienv nyei. Aeqv, hiuv duqv hnangv nor nyei, corc zeiz aengx mingh ndo wuov sienx naaiv nyungc, aengx mingh zuotc naaiv nyungc mienh, aengx gan naaiv nyungc mienh. Hiuv nyei, mbuo nyei fin-saeng dorh mbuo nyei m'nqorngv mingh maaic nyanc, hiuv duqv nyei. Hnangv se gorngv meih hiuv liuz meih maaih gapv-jaaix, corc zeiz aengx oix bun naaiv nyungc fin-saeng dorh meih mingh nyei fai? Bun naaiv nyungc fin-saeng njaaux meih nyei fai? Nzang nyei mienh oc, maiv aqv, gaanv deix simv gaanv deix biaux aqv. Mv baac mv maaih gapv-jaaix nyei mienh hnangv haaix nor, m'daaih ndorm zinh nziouv hmuangx daaih aengx mingh muangx ninh zunh doz, muangx ninh njaaux, muangx ninh dorh nyei. Gengh ndo wuov, mv norm houx-dauh naaiv, mbuo mv longx corngh mbuo gorngv nyei jauv hnangv jaax la'guaih gorngv a'nziaauc hnangv. La'guaih gorngv a'nziaauc hnangv. Gapv-jaaix caux ganh, maaih deix mbuo haiz hnangv jaax gorngv a'nziaauc hnangv. Ninh maiv longc jienv nor. Mv baac za'gengh longx, za'gengh corngh, gengh hnamv aqv. Longc jienv gauh bun mbuo. Maaih mienh gengh mv gunv taux, mv fingv taux mv deix jauv lorqc. Benx domh mienh aqv, benx fu'jueiv nor, mbuo se gorngv, o, ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv haaix lorqc, ninh mbuo mv gaengh haih hnamv, mv gaengh haih samx, mv gaengh haih bieqc hnyouv mv deix jauv. Mv baac benx jienv domh mienh, benx die benx maa, benx ong benx gux aqv, mv baac corc zeiz mv gaengh fingv deix dorngx. Mbuo maiv fingv yiem dingc gapv-jaaix caux mbuo ganh liuz nor, ganh dauh maiv haih bieqc mbuo nyei hnyouv, bieqc mbuo nyei maengc daaih zoux Ziouv gunv mbuo lorqc. Tin-Hungh zungv maiv haih gunv mbuo, weic zuqc mbuo maiv bun ninh gunv, mbuo maiv nyunc bun ninh gunv, mbuo yaac nyunc bun mbuo ganh gunv, mbuo oix mbuo ganh gunv, mbuo zoux ei mbuo nyei hnyouv bun aapv eix gunv. Mv gunv mbuo sienx Tin-Hungh naaic ndongc haaix lauh, doqc Ging-Sou mbu'ziex nzunc, dorng mbu'ziex nzunc, baaux nzung ndongc haaix, kuv muangx zoux nyei gong ndongc haaix longx, mv baac meih gunv duqv meih ganh nyei hnyouv liuz, maaih ziex nyungc maiv haih tengx duqv meih aqv. Dangh mbuo mangc deix Ging-Sou dorh mbuo yiem naaiv. Maaih gapv-jaaix caux ganh se haaix nyungc mbuo horpc zuqc muangx caux haaix nyungc mbuo horpc zuqc, haaix dauh mbuo horpc zuqc muangx caux haaix dauh mbuo maiv horpc zuqc muangx. Ih jaax hnoi ndau wuov nyei maaih zunh doz mienh camv haic. Ih jaax hnoi maaih njaaux nyei fin-saeng camv gau. Mbuo bieqc ndau wuov YouTube mingh muangx gengh maaih camv dingc aqv. Ih jaax hnoi mbuo yaac maaih ndau wuov mienh koi Zoom camv gau. Mv dauh yaac koi Zoom, wuov dauh yaac koi Zoom, mv dauh yaac maaih guanh, wuov dauh yaac maaih guanh, mv dauh yaac oix njaaux, wuov dauh yaac oix njaaux, mv dauh yaac oix benx fin-saeng, wuov dauh yaac oix benx fin-saeng, mv dauh yaac oix maaih ninh nyei guanh, wuov dauh oix maaih ninh nyei guanh. Yie yaac oix mienh zunc zimh gan yie, meih yaac oix maaih mienh zunc zimh gan meih. Bieqc mienh muoz-doic mangc maah! Jiex daaih 1 hnyangx 2 hnyangx naaiv mbuo mienh jiez gorn ndau wuov nyei faanv COVID faanv mbuo, faanv mbuo ndau wuov ziex hnyangx nyei COVID hnanv njiec liuz wuov, mbuo ziouc nzangh nziepv yiem Zoom, nzangh nziepv yiem njaaux nyei jauv camv gau, da'naaiv mbienc cuotv siang za'eix daaih mbuo ziouc jiez gorn faanv loh. Faanv taux mv deix jauv aqv. Faanv yiem Facebook camv gau, ndau wuov nyei maaih deix nyungc maaih mueiz mouc mueiz nyei yaac faanv cuotv daaih. Ndau wuov zien jaav nyei yaac faanv cuotv daaih, longx nyei yaac biux mengh cuotv daaih, waaic nyei yaac biux mengh cuotv daaih. Mienh zoux ziex nyungc ndau wuov longx nyei sic mienh yaac ziux daaih fungx cuotv, ziux waaic nyei jauv, maaih deix gengh waaic la'hlopv gau yaac ziux daaih bungx cuotv. Meih yaac oix bun mienh buatc, yie yaac oix bun mienh buatc. Ndau wuov nyei buatc mienh camv nyanc deix haaix nyungc mbuo yaac, ninh mbuo yaac oix bun ganh dauh buatc, nyanc nzormc mbuonv yaac oix bun ganh dauh buatc, zoux deix nyungc yaac oix bun ganh dauh buatc. Yie mv zeiz gorngv naaiv waaic, maaih ziex nyungc longx nyei oc. Ndau wuov yie duqv gorngv maaih deix dieh hnoi mienh muangx liuz nor, ninh mbuo daaih gorngv nyutc sin naaic yie mbuo zoux yie mbuo nyei ndau wuov phone naaic jaaix zanc yie mbuo ganh maaiz daaih. Facebook naaic mv zeiz meih zoux daaih janx mbenc daaih bun yie mbuo longc, zoux hnyouv meih zuqc daaih gorngv taux yie mbuo laeh. Yie mv hemx, yie mv gorngv taux mbuo longc nyei jauv lorqc. Mv baac yie gorngv nyei jauv se maaih bouc oix zuqc maaih bouc nyei, oix zuqc maaih gapv-jaaix nyei. Mbuo taan nyei, mbuo biux mengh, mbuo bungx cuotv nyei naaic, horpc zuqc maaih gapv-jaaix nyei, bun taux mbuo lengc jeiv nyei mbuo Giduc mienh. Yie tov gorngv taux mbuo Giduc mienh hnangv. Meih hnamv mangc gaax, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, mbuo bungx cuotv, mbuo gorngv cuotv nyei naaic, maaih lamh longc tengx mienh nyei fai? Mbuo zoux nyei sic naaic mienh mangc liuz, mbuo gorngv nyei waac mienh mangc liuz, mbuo taan cuotv, fungx cuotv nyei fangx naaic, maaih nyungc baav longx nyei jauv bun mangc nyei mienh, ninh mbuo dorh daaih mangc liuz, dorh daaih doqc liuz aeqv, maaih tengx duqv ninh mbuo nyei fai? Fai mbuo kungx koi mbuo ganh maeqv, mbuo ganh maeqv, mbuo ganh koi, mbuo ganh koi, mbuo ganh bun mienh buatc, bun mienh buatc, bun mienh buatc. Yie maaiz duqv nyungc nzueic haic, yie maaiz duqv mv deix lui nzueic haic, mv deix houx nzueic haic, yie ndau wuov haaix nyungc ndau wuov nzueic haic, kungx dongh biux mengh dongh yie zoux longx nyei, yie zoux longx nyei, yie zoux longx nyei, yie zoux longx, yie zoux nzueic nyei, yie zoux nzueic, yie zoux nzueic nyei bun mienh mangc hnangv. Aeqv, setv mueiz daaih naaic mienh hnangv haaix nor mangc mbuo? Mienh hnangv haaix nor samx taux mbuo zoux nyei jauv? Ih jaax hnoi mienh maiv maaih gapv-jaaix daaih, mbuo zoux nyei sic, gorngv nyei waac, zorqv mbuo ganh maaic bun lungh ndiev mienh camv gau. Aeqv, mv jangx taux gorngv mienh hnangv haaix nor samx mbuo, mv jangx taux gorngv mienh hnangv haaix nor buatc mbuo, mv jangx taux gorngv mbuo zoux nyei sic naaiv Tin-Hungh duqv zipv ceng, duqv zipv njang-laangc yiem mbuo zoux nyei sic nyei fai? Mbuo Giduc mienh horpc zuqc maaih gapv-jaaix nyei. Yie hiuv duqv yie gorngv taux naaiv aqc haic lorqc, gengh aqc haic bun muangx nyei mienh lorqc. Weic zuqc ndau wuov hnangv jaaix yie mingh la'nyauv taux ninh mbuo nyei ziangh maengc. Yie mingh la'nyauv taux ninh mbuo longc nyei phone, ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo oix bungx cuotv nyei jauv naaic. Hnangv jaaix yie mingh la'nyauv taux ninh mbuo nor, tov bun mienh muoz-doic duqv hiuv, yie maiv laanh haaix dauh, yie mv donv haaix dauh, mv buang mienh nyei nzuih, mv buang mienh nyei hmien, mv buang mienh nyei m'zing. Mv baac yie gorngv taux nyei se mbuo horpc zuqc maaih bouc bun mbuo ganh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh horpc zuqc maaih bouc nyei. Mbuo hnamv mangc gaax, se gorngv mbuo benx Giduc mienh, Ging-Sou gorngv mbuo benx haaix nyungc? Mbuo benx Tin-Hungh nyei njang, aengv Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem naaiv norm hmuangx nyei baamh gen. Mbuo zoux nyei sic gengh benx njang nyei fai? Ging-Sou aengx gorngv taux gorngv mbuo Giduc mienh horpc zuqc benx nzaaih nyei nzauv. Aeqv, mbuo zoux nyei sic naaic nzaaih nyei fai? Mbuo zoux nyei sic naaic bun mienh samx, bun mienh buatc gorngv mbuo gengh benx nzaaih nyei nzauv nyei fai? Ih jaax hnoi mbuo muangx nzung, mbuo muangx nzung naaic ndau wuov nyei kungx haiz mienh gorngv taux hnamv nzung, hnamv nzung, hnamv. Yie hnamv meih, yie jangx haic meih, ndau wuov nyei meih gengh tengx hnyouv qaqv yie camv gau, duqv buatc liuz meih za'naaic haiz m'zing nzang nzengc, haiz hnyouv nzang nzengc, haiz ndau wuov nyei ziangh maengc ndaauv nzengc, haaix hnoi hnamv muonz mv buatc meih gengh haiz nzauh haic. Mbuo kungx gorngv taux ndau wuov hnamv nyei jauv, hnamv nyei jauv weic haaix diuc? Baamh mienh dauh dauh qiemx zuqc hnamv. Ndau wuov nyei mbuo cingx daaih haiz mv deix nzung hnamv camv. Liuz aeqv, aengx maaih mienh kungx baaux taux gorngv taux ndau wuov ganh nyei naanc zingh nyei jauv hnangv. Ndau wuov nyei zuqc mienh guangc yie, meih nduov yie hnamv gau meih, meih za'naaic guangc yie mingh longc ganh dauh. Ndau wuov nyei guangc yie, ndau wuov guangc jienv yie caux fu'jueiv, guangc jienv yie, maaih ziex nyungc. Mienh fiev nyei nzung naaic kungx mingh naaic bung camv. Meih mbuo samx mangc maah! Meih mbuo samx mienh Janx fiev nyei nzung, ndau wuov kungx gorngv taux yie hnamv meih, meih hnamv yie nyei jauv da'yietv camv jiex. Da'nyeic daaih saauv taux mbuo nyei siem-zingh, saauv taux mbuo nyei naanc zingh. Maaih deix mv maaih hnangv wuov lorqc. Maaih deix mv maaih hnangv wuov fiev nzung wuov dauh naaic zungv fiev daaih gorngv hniev jiex ndaangc mi'aqv. Ndau wuov nyei zuqc guangc nyei jauv, ninh naaic ninh zungv mv zuqc haaix dauh guangc jiex ninh, mv baac ninh fiev nzung daaih ndau wuov zuqc guangc gorngv duqv ndo gau, mienh muangx liuz nyiemv nzengc. Maaih ziex dauh cuotv wuom-mueic nyiemv nzengc, weic zuqc ninh nyei nzung gorngv duqv ndau wuov gengh hniev haic. Liuz aeqv, mbuo Giduc mienh, mbuo Giduc mienh muangx longx. Hnoi-hnoi muonz-muonz dongh wuov mbuo bungx fangx cuotv nyei, meih nyei sic, meih i hmuangv nyei sic, meih nyei horqc saeng, meih nyei ndau wuov gorqv-zeic, ndau wuov nyei sieqv dorn horqc saeng nyei jauv, ih jaax hnoi mienh ndortv hnyouv daaih, ndau wuov hmien maiv maengh maiv hmuangx nyei nzauh, aengx zorqv ndau wuov phone daaih aamx jienv mbuo ganh nzauh nyiemv jienv ndau wuov nyei, bungx cuotv Facebook, bungx cuotv ndau wuov ziex norm dorngx mingh, oix bun mienh buatc taux yie nzauh, yie kouv, yie doh naanc, yie ndau wuov mun hnyouv haic, nyanc mv kuv bueix mv njormh, ziux jienv ganh oix bun mienh buatc. Mbuo Giduc mienh hnangv nor zoux norm qangx naaiv, zoux duqv haaix nyungc? Zoux daaih duqv haaix nyungc? Zoux daaih bun Tin-Hungh duqv zipv ceng duqv zipv taaih yiem mbuo zoux nyei norm qangx naaiv haaix nyungc? Mbuo oix bun mienh korv-lienh mbuo. Mbuo kungx oix zoux cuotv bun mienh korv-lienh mbuo, mv baac mbuo mv jangx taux korv-lienh mbuo ganh. Mbuo mv jangx taux gorngv mbuo qiemx, mbuo gauh qiemx zuqc korv-lienh se Ziouv Tin-Hungh. Aeqv, mbuo kungx zoux cuotv daaih bun mienh korv-lienh mbuo, bun mienh buatc, bun mienh buatc, bun wuov dauh ndau wuov gorngv deix orn hnyouv waac, aav, buatc meih nzauh haic niaa, zoux haaix nyungc laeh? Liuz wuov buatc wuov oix wuov dauh ndau wuov bun aax korv-lienh hnyouv mbuo, buatc wuov dauh bun aax korv-lienh hnyouv mbuo, buatc wuov dauh gorngv deix ndau wuov orn hnyouv waac, buatc wuov dauh gorngv deix orn hnyouv waac bun mbuo. Mbuo za'naaic tiuv mbuo duqv zipv nyei hnyouv qaqv, duqv zipv orn hnyouv nyei yiem mienh mi'aqv. Maiv jangx taux yiem Tin-Hungh. Baamh mienh zoux bun mbuo mun hnyouv, ndortv hnyouv, siepv jiex, kouv jiex. Mv baac Tin-Hungh bun hnyouv qaqv mbuo wuov dauh wuov, mbuo maiv jangx zuqc mingh lorz Tin-Hungh. Se gorngv mbuo jangx zuqc lorz Tin-Hungh, mbuo bieqc hnyouv sienx Tin-Hungh mienh maaih bouc nyei. Liuz aeqv, meih gorngv nyei waac, meih bungx nyei fangx cuotv naaic benx nyungc zeiv, benx kuv zingh ginx biux mengh taux meih sienx Yesu nyei maengc. Meih sienx Yesu nyei mienh, Meih nyei nqorngv hnamv yiem haaix, meih sienx haaix dauh, meih bangc haaix dauh, yiem dongh meih kouv nyei qangx wuov. Nzang nyei mienh, nzang yiem hnyouv, nzang yiem nqorngv-famv, nzang yiem lingh wuonh nyei mienh, mbuo zoux nyei sic ninh maaih gapv-jaaix nyei. Mbuo taan nyei fangx gorngv nyei waac, Facebook, YouTube, Zoom, ziex norm dorngx, horpc zuqc maaih bouc nyei. Mbuo zuqc naaic gaax mbuo ganh, yie gorngv nyei waac, yie zoux nyei sic, mienh hnangv haaix nor buatc yie, aeqv, Tin-Hungh hnangv haaix nor buatc yie. Yie maaih buonc bangh naaiv ziux njang nyei fai? Yie maaih buonc bangh naaiv biux mengh nzaaih nyei nzauv nyei fai? Pou-tong yie mv nangc la'guaih gorngv lorqc, horpc bouc nyei ziangh hoc yie ciex daaih gorngv. Hnangv naaic, maaih gapv-jaaix bun mbuo ganh maah! Dingc gapv-jaaix bun meih maah! Dingc gapv-jaaix bun yie maah! Fingx yiem mv deix dorngx daaih, yiem mbuo jiu-baang gu'nyuoz, maaih dauh baav mienh meih horpc zuqc simv ninh oc. Maaih dauh baav mienh meih horpc zuqc simv ninh. Maiv gunv ninh caux meih juangc jiu-baang, mv baac maaih dauh baav mienh meih oix zuqc simv ninh. Mbuo mv haiz jiex zunh doz mienh gorngv nyungc waac lorqc, mv baac yie mbuox meih mbuo, dauh baav mienh naaic mbuo zuqc simv ninh. Simv ninh daaih aeqv, weic bun ninh zieqv duqv gorngv ninh zoux nyei jauv naaic maiv horpc. Liuz aeqv, ninh oix zuqc fingx, ninh oix zuqc ndo wuov nyei dingh njiec. Ninh zoux nyei mv horpc, meih yaac maiv simv ninh, meih yaac mingh cui ninh, meih yaac mingh caux ninh benx doic, mingh caux ninh juangc nyanc juangc hopv, ninh zoux nyei sic yietc aax yaac mv puix aqv. Wuov dauh yaac ndo wuov nyei mv simv, wuov dauh yaac mv simv, aengx mingh houc jienv ninh, meih aengx cui ninh zoux zuiz, aengx cui ninh baamz zuiz gauh camv faaux. Naaiv meih corc maaih buonc dorngc nyei aqv. Mbuo corc maaih buonc dorngc aqv. Hnangv naaic, dauh baav mienh ninh zoux nyei sic maiv horpc, mbuo mingh njaaux ninh maiv zipv, mbuo mingh donv ninh maiv zipv, daaux nzuonx daaih ninh aengx hemx mbuo, nqemh mbuo zunh doz yaac ba'laqc hniev haic, kungx mangc jienv ninh maeqv, kungx mangc jienv ninh hemx hnangv. Da'faanh zunh doz gorngv taux zuiz nyei jauv ninh daaih zuqc ninh hemx, zuqc ninh guaix aqv. Yiem jiu-baang gu'nyuoz haaix nyungc ninh ndo wuov nyei buatc mv horpc hnyouv daaih ngopv aqv, ngopv cuotv daaih aengx dorh mingh gorngv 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 buangv nzengc. Naaiv nyungc mienh, mbuo njaaux ninh maiv zipv, mbuo gorngv mbuo donv ninh, ninh maiv zipv liuz, Ging-Sou gorngv, meih mingh ndo wuov doix ninh buangh, taan hnyouv mbuox ninh, donv liuz ninh, ninh maiv zipv nor, maiv dungx mingh coiv ninh. Maiv dungx mingh coiv ninh weic haaix diuc? Mv zeiz mangc ninh mv faaux mueic, mv zeiz ndo wuov nzorng ninh, mv baac bun ninh zieqv duqv gorngv meih zoux nyei sic naaiv yie mv zipv, yie mbuo zipv mv duqv, yie mbuo yaac mv haih caux meih zoux ei. Zoux ei meih nor yie mbuo dorngc Tin-Hungh fai zoux ei meih hoic zuqc yie mbuo. Yiemc baav mienh, dauh baav mienh, jiu-baang mienh oix zuqc simv deix ninh, weic bun ninh zieqv duqv gorngv, o, naaiv yie zoux gau, zungv mienh zungv ndo wuov kouv nzengc yie mi'aqv, mv maaih haaix dauh zipv duqv yie nyei eix leiz fiem-fingx aqv. Yie oix zuqc zorc yie ganh aqv, yie oix zuqc tiuv nyungc baav, yie oix zuqc zorc nyungc baav. Liuz wuov dauh mienh cingx daaih haih fingx faaux. Mv baac se gorngv mbuo mv simv ninh, meih yaac mingh houc, yie yaac mingh houc, meih yaac mingh ndo wuov nyei niouz ninh, yie yaac mingh niouz ninh, meih yaac mingh zoux longx, yie yaac zoux longx bun ninh, jaa samx cui ninh baamz zuiz aengx gauh camv jienv faaux, gauh camv, aengx gauh lauh. Hnangv naaic, mbuo maaih gapv-jaaix, jiex daaih wuov mbuo gorngv taux gapv-jaaix caux doic, caux ziex dauh ziex dauh nyei gapv-jaaix, caux Tin-Hungh gapv-jaaix, caux hmuangv doic gapv-jaaix, caux auv gapv-jaaix, caux nqox gapv-jaaix, domh mienh caux fu'jueiv, mbuo gorngv taux camv haic aqv. Naaiv benx nqa'haav laai norm houx-dauh gorngv taux gapv-jaaix caux ganh. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv taux maaih gapv-jaaix caux mbuo ganh nor, mbuo Giduc mienh ih jaax hnoi mv zeiz dauh dauh koi Zoom daaih njaaux nyei mienh, za'gengh dorh Ging-Sou nyei waac daaih njaaux mbuo, daaih fingx mbuo. Ih jaax hnoi baamh mienh qiemx zuqc guanh. Mbuo baamh mienh oix lorz doic, oix iu doic, saeng-kuv yaac lorz doic, aeqv, mbuo baamh mienh yaac qiemx zuqc doic. Mbuo ndo wuov oix zuqc maaih nyungc baav daaih gapv doic benx guanh. Maaih deix dorh diuv dorh in daaih gapv doic benx guanh. Ih jaax hnoi mbuo oix jiu tong caux mienh muoz caux mienh camv yiem ziex norm deic-bung, ziex norm saengv, ziex norm dorngx, hungh hec mbienc haic bun mbuo. Hnangv nor zoux, koi Zoom, koi Zoom daaih hungh hec aqv. Meih yaac yiem ndongc haaix go yie yaac buatc, yie yiem ndongc haaix go yaac buatc meih aqv. Mv baac samx mangc gaax wuov guanh mienh, wuov norm cunh, wuov norm Zoom zoux nyei jauv naaic, ninh mbuo gorngv nyei waac naaic longx nyei fai? Maaih deix za'naaic koi qangx daaih bun mienh gorngv waac-huv, Maaih deix koi qangx daaih bun mienh bieqc mingh, meih maeqv yie, yie maeqv meih, meih dorh yie mengh dauh mingh maaic, yie dorh meih mengh dauh mingh maaic. Setv mueiz daaih Tin-Hungh nyei mbuox duqv zipv ceng duqv zipv taaih yiem haaix? Maiv maaih aqv. Meih yaac duqv qangx muix yie, yie duqv qangx muix meih, meih duqv qangx gorngv wuov dauh, yie duqv qangx gorngv wuov dauh, dorh mienh daaih fiu ga'qiex yiem Zoom gu'nyuoz. Maaih deix gorngv ninh mbuo benx fin-saeng nyei mienh dorh yiemc yiemc i yiemc Ging-Sou daaih doqc liuz, longc qaqv hemx mienh loh. Wuov lorz naaiv hemx, lorz wuov hemx. Aengx mbuo zungv horpc zuqc mv dungx mingh muangx nyungc mienh aqv, mv baac yaac mingh muangx nyei. Maiv mengh baeqc. Meih maaih gapv-jaaix caux meih ganh, zoux haaix nyungc meih dorh deix ziangh hoc mingh guangc naaic muangx dauh lov, muangx dauh ong, muangx dauh gux, muangx dauh ndo wuov mienh zoux nyei sic, ndo wuov nyei ndongc naaic nyei maaih mueiz aengx zimv zimv jienv ninh mingh. Longx nyei ganh dauh njaaux longx haic nyei, meih yaac mv zimv, muangx dangh hnangv faeqv guangc mi'aqv. Mv baac dongh wuov gorngv maiv zien fai gorngv jaav fai hemx mienh la'ngopv nyei jauv, dongh wuov zoux bun Tin-Hungh nyei mbuox mv duqv zipv ceng, mv duqv zipv njang-laangc nyei wuov deix wuov, mbuo haiz maaih mueiz gau, qaqv mingh zimh, qaqv mingh ndo wuov muangx naaic deix mienh aqv. Ih jaax hnoi yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih naaic nyungc fin-saeng zunh nyei doz naaic, mienh oix muangx gau. Weic haaix diuc? Mbuo nyei hnyouv daaih dapv guenx, zaangh guenx naaic nyungc jauv liuz aeqv, mbuo daaih zimh lorz naaic nyungc jauv. Mv baac mbuo Giduc mienh, Tin-Hungh tiuv mbuo mi'aqv. Tin-Hungh tiuv mbuo nyei eix leiz fiem-fingx, mbuo oix nyei jauv maiv oix nyei jauv Tin-Hungh tiuv mi'aqv. Aeqv, mbuo maaih gapv-jaaix caux mbuo ganh nor, deix jauv naaic mv zuqc maaih aqv. Ih jaax hnoi yie corc haiz maaih sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih deix la'nyauv nyei sic. Aeqv, yie cingx daaih gorngv taux naaiv hnangv. Hnangv naaic, maaih gapv-jaaix caux mbuo ganh za'gengh longx haic bun mbuo. Dorh mbuo mangc taux Saalaa nyei gouv. Mv deix gouv lorqc, ninh gorngv taux nyei waac tov zuiz. Saalaa fai ndo wuov naaiv se mv zeiz yiem Ging-Sou wuov dauh Saalaa. Naaiv se benx mbuo Meiv Guoqv nyei, Janx nyei mbuox, m'sieqv dorn nyei mbuox heuc Sarah. Meiv Guoqv se Sarah. Mbuo mienh naaiv yie daaih naaic ndo wuov faan daaih longc benx Saalaa weic zuqc Ging-Sou yaac daaih ndo wuov longc norm mbuox. Mv baac naaiv mv zeiz dongh wuov yiem Ging-Sou wuov dauh Saalaa. Ninh gorngv, yie maaih doic, leiz se yie maaih dauh doic benx mauv nyanc mauv hopv nyei mienh. Ninh nyanc ga'naaiv henv haic, haaix zanc yaac lorz ga'naaiv nyanc jienv yiem. Ninh nyanc gau junh haic aqv, mv baac maiv kangv dingh. Cuotv liuz naaic, ninh yaac benx yietc dauh maiv ziepc zuoqv nyei mienh. Ninh kungx gaav yie nyei nyaanh, gaav ga'naaiv longc gaav yie nyei nyaanh mingh hnangv. Gaav liuz ninh yaac maiv jauv nzuonx. Ninh se benx yietc dauh bangc maiv zuqc nyei mienh. Ninh yaac hemx mienh henv haic. Saalaa, Sarah maaih dauh doic, mauv nyanc mauv hopv mingh haaix kungx lorz nyanc lorz hopv. Zanc yiem ndo wuov nyei gapv doic daaih zouv nyanc zouv hopv, nyanc zouv nyanc zouv hopv, lorz nyanc lorz hopv, mbenc nyanc mbenc hopv. Nyanc nyanc gau junc hlo aqv. Liuz mv daan mbuo naaiv hnangv, ninh yaac benx yietc dauh maiv ziepc zuoqv hnyouv nyei mienh. Gaav nyaanh, gaav nyei ziangh hoc haih gorngv waac longx gau, gorngv waac gaam gau, yuoqc mienh nyei hnyouv, nduov mienh gengh ndongc wuov sienx hnangv. Meih gunv gaav bun yie gaav liuz, ndo wuov njang hnoi hnangv hnoi yie lorz daaih jaauv meih aqv. Yie maaih haaix nyungc haaix nyungc wuov yie dorh mingh maaic daaih duqv nyaanh daaih jaauv bun meih aqv fai. Ninh haih gorngv gau lorqc. Laengz waac nduov longx meih gaav bun jienv ninh, ninh daaih maiv jaauv nzuonx meih aqv. Meih mv dungx mingh lorz zaeqv, ninh corc zeiv caux ninh benx doic. Meih aengx mingh lorz zaeqv, ninh aengx gauh qiex jiez meih, gauh ndo wuov nyei nzorng gauh maiv oix meih aqv. Mv baac Saalaa corc benx jienv ninh nyei doic nyei, m'daaih zuqc ninh nyei nyungc doic, m'dauh doic gunv jienv ninh nyei maengc mingh. Aeqv, ninh gorngv cuotv mv deix waac daaih, hiuv duqv ganh nyei m'dauh doic benx mauv nyanc mauv hopv nyei mienh. Mv zeiz gorngv kungx ndo wuov nyanc hopv horpc hnangv, mv baac nyanc gau hoic ninh ganh siangx butv cuotv ndo wuov junc nyei baengc. Daaih yaac benx hnyouv mv zingx nyei mienh. Ndo wuov gaav ga'naaiv liuz maiv jaauv. Meih mingh lorz zaeqv ninh aengx jaa camx hemx meih. Mv baac mv daan mbuo naaic hnangv, ninh yaac benx hemx mienh henv. Ninh mingh gaav meih nyei zaeqv, meih mv bun ninh, ninh hemx meih, dorh meih mingh laangh horngc, dorh meih mingh ndo wuov Gorngv meih naaic yietc dauh mienh njapv haic, maaih ga'naaiv longx nyei, maaih zinh nyaanh camv nyei, mv baac njapv gau mv fungc aqv, gaav deix hnyouv yaac mv duqv, lorz deix hnyouv yaac maiv bun. Dorh meih mengh dauh mingh zunh buangv laangz nzengc. Mv baac Saalaa weic ninh maiv maaih gapv-jaaix daaih, ninh daaih benx jienv doic caux wuov dauh mienh, aengx bun wuov dauh ninh nyei doic daaih gunv jienv ninh. Oix longc nyaanh haaix zanc daaih mingh gaav, meih mv bun ninh daaih ndau wuov nyei gorngv waac hinh hniev nyei ndoh jienv meih aqv, hlopv jienv meih aqv, liuz maiv haih fungc zoux aqv, oix zuqc aengx gaav bun. Mbuo ih jaax hnoi maaih naaiv nyungc mienh camv haic. Maiv maaih gapv-jaaix bun ganh, liuz wuov bun mienh mangc mbuo mv faaux mueic, bun mienh caaiv mbuo. Mbuo nyei biauv, mienh haaix zanc oix bieqc bieqc, oix cuotv cuotv. Bieqc daaih oix dorh hnyouv, douz dorh hnyouv daaih guangc jienv mbuo nyei biauv, liuz aeqv, ninh ndau wuov nyei cuotv mingh mi'aqv. Aeqv, setv mueiz daaih mbuo ganh oix zuqc siou, mbuo ganh oix zuqc fioux. Weic mbuo maiv maaih gapv-jaaix bun laanh baav mienh, dauh baav mienh, nyungc baav mienh, guanh baav mienh. Dorh mbuo daaih ndau wuov nyei laanh laanh zanc zanc nyei longc yiem ninh mbuo nyei maengc. Maiv maaih gapv-jaaix nyei mienh camv haic ih jaax hnoi. Bun naaiv nyungc waaic nyei jauv daaih gunv ninh mbuo. Maaih deix benx gorngv waac mienh, maaih deix benx auv-guaav fai nqox-guaav, auv-leih fai nqox-leih. Maaih deix benx longx nyei, mv maaih haaix nyungc, mv baac mbuo mv maaih gapv-jaaix liuz aeqv, bun wuov dauh bieqc mbuo nyei maengc daaih bieqc bieqc yiem yiem douc, ndau wuov nyei longx longx douc liuz aeqv, guangc jienv mbuo mingh mi'aqv. Aengx bun ganh dauh bieqc, ganh dauh bieqc daaih yiem yiem douc, longx douc, ninh mbuo ndau wuov youx mbuo, ninh mbuo duqv dongh ninh mbuo buangv hnyouv nyei, ninh mbuo guangc jienv mbuo aengx mingh mi'aqv. Horpc zuqc jamv fingx aqv, yaac maiv jamv. Mv daaih bun mienh bieqc bieqc cuotv cuotv, bun janx-janx bieqc bieqc cuotv cuotv yiem mbuo nyei maengc, bun zuiz bieqc bieqc cuotv cuotv yiem mbuo nyei maengc. Maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh yie corc maiv gorngv taux yietc joux aqv. Weic zuqc ninh mbuo gauh camv daaih mv maaih bouc aqv. Naaiv yie kungx gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Sienx Tin-Hungh mienh corc maaih mienh maaic ganh yiem Facebook mingh lorz gorngv waac mienh. Yie ndau wuov nyei, yie mv maaih nqox, yie mv maaih auv, yie qiemx zuqc gorngv waac mienh, yie qiemx zuqc auv, qiemx zuqc nqox, yie qiemx zuqc nyei m'jangc dorn hnangv haaix nor haaix nor, yie qiemx zuqc nyei m'sieqv dorn haaix nyungc haaix nyungc haaix nyungc, yie ganh se haaix nyungc haaix nyungc haaix nyungc. Koi mbuo nyei maengc daaih an jienv wuov Facebook, koi mbuo nyei maengc daaih an jienv wuov ninh mbuo lorz cai lorz doix nyei dorngx, bun mienh daaih ginv mbuo, bun mienh lorz mbuo daaih benx doic caux mbuo. Liuz aeqv, mbuo haih duqv nitv fatv mienh, weic zuqc mbuo nyei hnyouv ndoqc daaih, mbuo nyei hnyouv kungx daaih, mbuo nyei hnyouv mv maaih Tin-Hungh gunv, mv maaih Singx Lingh gunv liuz, ndoqc hnyouv daaih, kouv haic yiem mv jienv, koi mbuo nyei maengc bun haaix dauh oix bieqc bieqc, oix cuotv cuotv. Maaih deix benx mienh lunx mienh, sieqv dorn houh saeng ziangh duqv nzueic ziangh duqv longx, maiv maaih gapv-jaaix bun mbuo ganh. Bun wuov dauh dorn bieqc daaih nduov mbuo, bun dauh dorn bieqc daaih gan mbuo, mbuo ganh yaac mingh ndau wuov gan wuov dauh, gan wuov dauh, gan gan guangc guangc, gan gan guangc guangc, gan gan guangc guangc, daaih yietc liuz gan gan guangc guangc hnangv. Mbuo maiv maaih bouc zaangv mbuo ganh, liuz mbuo yaac maiv gunv mienh nyei bouc. Yietc zei gorngv camv, yietc zei maaih dorngx oix zuqc gorngv gauh camv. Liuz aeqv, dongh wuov maiv oix haiz nyei mienh haiz liuz nor mun haic, baqv haic mbuo. Gapv-jaaix caux mbuo ganh nyei hnyouv se longc jienv haic. Mbuo nyei hnyouv oix maaih ziex nyungc henv haic nyei qaqv, mienh muoz-doic aac. Mbuo nyei hnyouv oix, janx waac gorngv, ndau wuov nyei desires. Desires. Desire se da'faanh maaih maengc ziangh jienv nyei mienh, hiuv duqv ganh nyei mienh, dauh dauh zungv maaih hnyouv oix. Mbuo dauh dauh zungv maaih mbuo nyei ganh nyei hnyouv oix yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo nyei hnyouv oix naaic, ninh gengh henv gau. Ninh haih gunv jienv mbuo dingc hnyouv nyei jauv. Liuz wuov ninh yaac haih gunv taux mbuo hnamv nyei jauv. Aengx mv daan naaic hnangv, ninh aengx gunv taux mbuo zoux nyei sic. Yiem hnyouv gu'nyuoz oix nyei, mauv nyei, hanc nyei, mueic jieqv nyei, qiemx zuqc nyei naaic, cui cuotv ndau wuov henv haic nyei qaqv, dongh wuov ga'nyiec nyei mienh maiv haih gunv duqv mbuo. Dongh wuov Tin-Hungh zungv maiv haih gunv mbuo mv njiec, Singx Lingh zungv gunv mbuo mv njiec. Wuov dauh mienh nyei hnyouv oix naaic, baamh mienh yaac mv haih gunv ninh mv njiec. Mv daan baamh mienh gunv mv njiec, liemh Tin-Hungh yaac gunv ninh mv njiec. Nyungc zeiv, Kaa^in qiex jiez ninh nyei youz, mueic jieqv ninh nyei youz. Tin-Hungh zipv ninh nyei youz nyei fongc horc. Aeqv, Tin-Hungh mv zipv ninh nyei fongc horc weic zuqc ninh maiv ziepc zuoqv nyei zoux. Aeqv, Tin-Hungh zipv ninh nyei youz nyei fongc horc. Liuz aeqv, ninh qiex jiez daaih yiem hnyouv gu'nyuoz, nzorng ninh nyei youz, qiex jiez ninh nyei youz, daav za'eix oix daix ninh nyei youz. Tin-Hungh zungv mingh donv ninh. Tin-Hungh zungv gorngv mbuox Kaa^in aah, zuiz mbaapv jienv meih nyei gaengh ndaangc aqv. Meih maiv liuc leiz meih nyei mv kang zuiz nor, zuiz ndau wuov nyei oix koi, meih koi gaengh bun ninh, ninh oix bieqc meih nyei hnyouv gu'nyuoz daaih gunv jienv meih. Tin-Hungh zungv donv mbuox Kaa^in, Kaa^in aah, zuiz mbaapv jienv meih nyei gaengh ndaangc aqv. Mv baac Kaa^in muangx nyei fai? Kaa^in ganh haiz Tin-Hungh nyei qiex, haiz Tin-Hungh ganh mingh buangh jienv ninh. Tin-Hungh ganh nyei qiex gorngv cuotv daaih bun ninh, mv baac zungv gunv ninh maiv njiec. Setv mueiz daaih ninh nduov ninh nyei youz, mingh huaav lingh, zorqv ninh nyei youz mborqv daic mingh. Mingh huaav ndeic zorqv ninh nyei youz mborqv daic mingh. Baamh mienh nyei hnyouv oix, baamh mienh gu'nyuoz yiem hnyouv hanc mauv oix nyei jauv naaiv, maaih ziex nzunc mbuo gunv mbuo ganh mv njiec. Liuz aeqv, ga'nyiec nyei mienh yaac maiv haih gunv mbuo mv njiec. Ih jaax hnoi mbuo mangc yiem ziex norm dorngx, baeqc fingx caux hungh jaa mborqv jaax. Nyungc zeiv, yiem naaiv Janx-Maan deic-bung, mbuo buatc jiex daaih naaiv mv lauh naaiv. Baeqc fingx yiem hnyouv gu'nyuoz, ninh mbuo nyei hnyouv oix nyei jauv, zoux bun ninh mbuo siangx siev duqv ganh nyei maengc, siangx siev duqv ganh nyei maengc daaih mingh borngz doix-dekc caux ndau hungh jaa, weic zuqc hungh jaa maiv haih zoux doix mbuo nyei hnyouv. Hungh jaa zoux daaih nyei sic pienx zuqc mbuo, zoux bun mbuo baeqc fingx mienh kouv, zoux bun mbuo baeqc fingx mienh doh naanc, ganh norm deic-bung mienh njien-youh orn-lorqc benx nyei, maaih bungx nqoi nyei leiz, mbuo yiem jienv naaiv maiv duqv bungx nqoi nyei leiz, haaix nyungc yaac kouv, haaix nyungc yaac aqc doh naanc. Liuz aeqv, ninh mbuo nyei hnyouv oix cui hnyouv qaqv bun ninh mbuo daaih, ninh mbuo ndau wuov siangx mbenc guanh daaih mingh mborqv jaax. Vladimir Putin yiem ndau wuov nyei Russia deic-bung, ninh nyei hnyouv oix zoux bun ninh mingh daix mienh camv gau yiem Ukraine. Ninh ganh nyei mienh, ninh ganh nyei ndau wuov baeng-maanh juix cuotv mingh mborqv jaax daic camv gau. Mbuo nyei hnyouv oix yiem wuov liuz, mbuo mv gunv haaix nyungc aqv. Mienh oix daic daic, janx oix daic daic, ndongc haaix camv yaac baac mbuo mv gunv aqv. Mbuo ei mbuo nyei hnyouv zoux. Yietc dauh mienh nyei hnyouv oix maiv horpc nyei jauv, mangc gaax zoux cuotv haaix nyungc ndongc haaix camv. Hamas yietc guanh ndau wuov nyei janx yiem Palestine, mbuoqc mv duqv benx jiex daaih nyei sic, mbuoqc mv duqv I^saa^laa^en Mienh, maiv a'hneiv I^saa^laa^en Mienh, mingh zoux cuotv mbenc yietc guanh nduov ganh nyei doic daaih, mingh zoux cuotv waaic nyei sic yiem I^saa^laa^en Deic-Bung. Taux ih zanc corc zeiz mv gaengh sung, nyauv jienv mingh. Dauh baav mienh nyei hnyouv oix maiv horpc maiv zuqc daaih, mbeux cuotv daaih mangc gaax, zuqc mienh hoic, hoic mienh nyei maengc ndongc haaix camv, zuqc mienh biaux maengc camv gau, doh doh naanc naanc dorh jienv ndau wuov fu'jueiv hmuangv doic biaux ganh nyei deic-bung liemh maiv dorngx yiem. Yiem jienv hnoi-hnoi muonz-muonz haiz yunh ndau wuov, yunh nyei qiex mbui, domh congx nyei qiex mbui, ndau wuov maaih ziex nyungc benx cuotv daaih la'nyauv lungh ndiev. Mv daan la'nyauv deix i norm deic-bung hnangv, nyauv ziex norm nietv fatv nyei deic-bung nyauv lungh ndiev buangv nzengc. Mbuo mangc gaax, yietc dauh mienh nyei hnyouv oix gunv maiv njiec. Yietc dauh mienh nyei hnyouv oix cui cuotv qaqv ndongc haaix camv, maaih haaix nyungc ndongc haaix henv nyei sic benx cuotv. Henv haic mbuo nyei hnyouv oix mbeux cuotv nyei ga'naaiv naaic henv haic. Ziex nzunc zungv gauh henv jiex yietc norm domh ga'naaiv mbeux, fai ndau wuov za'daanx, fai Janx-Taiv waac, Janx-Laauv waac gorngv ระเบิด, dongh wuov mbeux daaih liuz daanc mienh daic camv gau wuov. Yietc norm ga'naaiv mbeux daanc daic ziex baeqv ziex cin nyei mienh, mv baac corc maiv henv ndongc yietc dauh mienh nyei hnyouv. Yietc dauh mienh nyei hnyouv oix waaic mingh, ninh zoux cuotv daaih nyei hoic zuqc corc gauh camv jiex naaic. Hungh heic nyei aengx gorngv da'nqaang taux Vladimir Putin, yietc dauh benx ndau wuov maaih hangh dauh hatc maaz nyei mienh yiem Russia. Ninh butv cuotv daaih nyei hnyouv mangc gaax, zoux hoic baeqc fingx mienh ndongc haaix camv, zoux hoic ganh norm deic-bung ndongc haaix camv. Aengx yietc dauh mienh zoux nyei sic hoic lungh ndiev mienh ndongc haaix camv. Haaix dauh? Saadaan. Saadaan yietc dauh fin-mienh, ninh nyei hnyouv oix maiv doix Tin-Hungh mbenc bun ninh nyei. Setv mueiz daaih ninh zoux lunc yiem gu'nguaaic tin-dorngh, lunc fin-mienh njiec taux baamh gen. Ih zanc corc zeiz lunc jienv yiem wuov norm lungh ndiev. Yietc dauh fin-mienh nyei hnyouv oix waaic daaih, maiv zuqc maiv horpc daaih, zoux bun gu'nguaaic tin-dorngh lunc, njiec yiem baamh gen lunc, lunc jienv mingh taux setv mueiz daaih Yesu oix zuqc njiec baamh gen daaih dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz weic mienh muangx Saadaan gunv, muangx mienv nduov, muangx aapv eix gunv, liuz dorh Saadaan mingh dingc zuiz yiem deic nyuoqc. Mienh muoz-doic aac, pou-tong meih mbuo mv hnamv ndongc naaiv ndo lorqc. Pou-tong mienh mv hnamv ndongc naaiv ndo lorqc. Yie dorh mbuo daaih hnamv taux gapv-jaaix caux ganh naaiv maiv zeiz hungh heic nyei jauv. Mbuo nyei hnyouv oix naaiv maaih ziex nyungc zungv gunv mbuo mv njiec. Hnangv yie gorngv nor, Kaa^in Tin-Hungh ganh aqv. Tin-Hungh zorc mv zeiz heuc douc waac mienh mingh. Tin-Hungh ganh mingh buangh ninh, mingh donv ninh, ninh zungv maiv muangx. Aeqv, mbuo Giduc mienh ih jaax hnoi yaac maaih deix hnangv naaic, maaih Kaa^in nyei hnyouv. Singx Lingh donv mbuo, Singx Lingh dorh ganh dauh daaih donv mbuo, dorh fin-saeng daaih donv mbuo, dorh mbuo nyei auv daaih donv mbuo, dorh mbuo nyei nqox daaih donv mbuo, dorh mbuo nyei fu'jueiv daaih donv mbuo, dorh mbuo nyei muoz-doic, a'nziaauc doic, cien-ceqv daaih donv mbuo, mv baac mbuo maiv muangx. Setv mueiz daaih yietc dauh mienh zoux nyei sic hoic ziex dauh mienh, ziex baeqv ziex cin ziex waanc nyei mienh. Yietc dauh mienh nyei hnyouv oix gunv maiv njiec, mbeux cuotv, zoux cuotv ziex nyungc hlo haic nyei sic. Cong-Mengh Sou, mbuo mangc mv deix, yie yiemc Ging-Sou liuz ziangx mv bei laai, yie buatc mbuo jiex ziangh hoc camv haic. Cong-Mengh Sou 4 zaang 23 yiemc gorngv, oix zuqc faix fim goux longx ganh nyei hnyouv, weic zuqc ziangh maengc nyei gorn yiem hnyouv cuotv daaih ni. Ziangh maengc nyei gorn yiem hnyouv cuotv daaih. Mouz dauh mienh mbuo ziangh jienv yiem seix zaangc nyei ziangh hoc, mbuo ziangh maengc nyei gorn yiem hnyouv cuotv daaih. Meih nyei hnyouv hnamv duqv horpc, meih ziouc zoux duqv horpc. Meih nyei hnyouv corngh duqv horpc, ziouc dorh meih nyei maengc, zoux nyei sic, nzuih gorngv nyei waac, zaux buoz zoux nyei jauv ziouc horpc. Oix zuqc faix fim goux longx ganh nyei hnyouv aqv, weic zuqc ziangh maengc nyei gorn se yiem hnyouv cuotv daaih. Hnangv jangx yie gorngv taux dauh baav mienh nyei mbuox wuov. Waac naaic bun mbuo, weic haaix diuc Saa^lo^morn Hungh Diex hnangv nor gorngv? Weic haaix diuc Saa^lo^morn Hungh Diex gorngv joux waac? Saa^lo^morn Hungh Diex ninh yiem lungh ndiev ninh benx guai jiex. Yiem lungh ndiev ninh benx guai jiex wuov dauh baamh mienh. Cuotv liuz Yesu, Saa^lo^morn benx yietc dauh maaih cong-mengh ndo jiex, camv jiex, guai jiex lungh ndiev nyei mienh maanh, lungh ndiev nyei hungh, hungh diex, hungh maac, mv maaih haaix dauh maaih Saa^lo^morn nyei cong-mengh. Yiem lungh ndiev nyei fin-saeng ndongc haaix guai cuotv liuz Yesu, mv maaih haaix dauh beiv duqv taux Saa^lo^morn, yietc aax yaac beiv mv taux. Aeqv, weic haaix diuc guai haic nyei mienh hnangv nor gorngv mbuox mbuo? Weic haaix diuc ninh hnangv nor gorngv deix waac? Mienh muoz-doic aac, weic zuqc ninh ganh duqv seix liuz mueic aqv. Saa^lo^morn duqv seix liuz mueic aqv. Ninh haih gunv duqv ziex baeqv ziex cin ziex waanc nyei baeqc fingx gunv duqv njiec. Ninh nyei hmuangv doic, ninh nyei ndo wuov fu'jueiv maaih auv camv gau, yiem lungh ndiev maiv maaih haaix dauh maaih auv ndongc ninh camv jiex. Maiv maaih haaix dauh maaih jiex zeix auv ndongc ninh camv jiex. Mbuo hiuv duqv nyei, ninh maaih 700 dauh auv, aengx maaih 300 dauh jiex zeix auv, maaih liuz 1000, yie hnamv daaih gauh camv ndo wuov nyei 1000 dauh liemh jienv auv caux jiex zeix auv ndaangc ninh daic nyei ziangh hoc. Yie sienx gorngv maaih gauh camv naaic. Ninh haih gunv duqv wuov deix njiec, haih gunv duqv baeqc fingx njiec. Ga'norm deic-bung nyei hungh diex hungh maac oix zuqc mingh muangx ninh ndo wuov nyei cong-mengh, mingh zuotc ninh nyei cong-mengh. Mv baac hnangv haaix nor, Saa^lo^morn gunv ninh ganh nyei hnyouv maiv njiec. Saa^lo^morn hungh diex gunv ninh ganh nyei hnyouv maiv njiec. Maiv zeiz Tin-Hungh heuc ninh zuqc longc auv ndongc naaiv camv. Ninh gunv ninh ganh nyei hnyouv maiv njiec. Ninh gunv ninh ganh nyei hnyouv oix maiv njiec. Ninh gunv ganh mauv m'sieqv dorn, hanc m'sieqv dorn, ndo wuov nyei nyunc m'sieqv dorn nyei sin, gunv ninh ganh maiv njiec. Janx waac heuc ndo wuov nyei, ninh nyei passion, ninh nyei sexual desire, dongh ninh oix m'sieqv dorn, hanc m'sieqv dorn nyei hnyouv, hanc m'sieqv dorn nyei sin, ninh gunv ninh ganh maiv njiec. Laaix ninh gunv ninh ganh nyei hnyouv oix taux m'sieqv dorn nyei jauv maiv njiec, setv mueiz daaih, dongh naaiv aqv, ninh gunv duqv ninh ganh, dorh ninh mingh baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Liuz aeqv, setv mueiz daaih yiem ninh daic mingh, ninh nyei horngc zaangc, ninh gunv njiec nyei ziouh dingh, gunv njiec nyei mienh maanh lunx nzengc, waaic nzengc, weic Saa^lo^morn gunv duqv baeqc fingx, mv baac ninh gunv duqv ninh ganh. Ninh haih dorh baeqc fingx caux jienv ninh buoqc zaangc Tin-Hungh, mv baac setv mueiz daaih ninh gunv maiv duqv ninh ganh yiem m'sieqv dorn nyei jauv. Liuz aeqv, ziouc bun m'sieqv dorn nyei jauv koi gaengh bun jaav nyei leiz bieqc, dorh ndo wuov ganh nyungc zienh, ganh nyungc buoqc zaangc, bieqc hungh dinc daaih zoux lunc ninh nyei hungh weic, zoux lunc ninh nyei gunv njiec nyei baeqc fingx. Saa^lo^morn zieqv duqv mi'aqv. Ndaangc ninh oix daic nyei ziangh hoc, ndaangc ninh dangx qiex nyei ziangh hoc, ninh fiev mv deix waac camv nyei daaih njaaux mbuo. Ninh mbuox mbuo gorngv oix zuqc faix fim goux longx ganh nyei hnyouv, weic zuqc ziangh maengc nyei gorn se yiem hnyouv cuotv daaih. Yie gunv yie longc nzengc hnyouv zoux mv baac zoux maiv taux daauh. Yie gunv yie ganh nyei eix maiv njiec. Yie gunv yie ganh nyei hnyouv maiv njiec, dorh yie baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Meih mbuo lungh ndiev mienh yiem lungh ndiev zuotc yie nyei waac, yie fiev mv deix waac daaih, mv dungx zuotc yie nyei nyungc zoux, dongh wuov yietc nyungc yie gunv yie ganh mv njiec se yie nyei hnyouv taux m'sieqv dorn. Hnangv naaic benx m'jangc dorn nyei mienh, benx dorn nyei mienh, benx sieqv nyei mienh, yietc zungv mbuo zuqc bieqc hnyouv taux gorngv mbuo nyei hnyouv qaqv naaiv gengh henv haic. Se gorngv mbuo gunv mbuo ganh nyei hnyouv maiv njiec, mv dungx mingh hnamv haih gunv ganh nyungc aqv. Gunv maiv njiec aqv. Da'yietv, mbuo zuqc gunv mbuo ganh nyei hnyouv ndaangc. Hnangv naaic, daaih aac, ndo wuov dingh njiec mbuo naaiv, bieqc nor leiz-baaix mbuo daaih aengx borqv mingh, corc zeiz maaih camv nyei, mv gaengh duqv gorngv taux mv baac ndo wuov mbuo nyei ziangh hoc buatc jiex lauh ndaauv aqv. Hnamv daaih mienh muoz-doic caux jienv mbuo yiem lauh ndaauv nor nziex ninh mbuo kouv deix. Nor mbuo dingh njiec mbuo naaiv ndaangc oc. Oc, nor laengz zingh oc, laengz zingh nyei cin fin-saeng orqc, duqv aengx dorh jienv mbuo nzuonx daaih juangc jienv mangc taux gapv-jaaix caux ganh orqc, yiem naaiv da'faam nzunc gengh benx ziex nyungc nyei jauv nzunc baav mbuo mv duqv hnamv taux, mv duqv hnamv muonc nzunc baav mbuo mangc jiex, mv baac gengh zien benx longc jienv nyei yiem mbuo ganh nyei maengc. Hnangv lengc jeiv nyei gorngv, longx nyei gapv-jaaix, longx nyei gapv-jaaix tengx mbuo, tengx mbuo nyei maengc weic bun mbuo maiv mingh piatv orqc, maiv zoux dorngc hnangv Saa^lo^morn nyei maengc orqc. Setv mueiz jiez gorn ninh maaih gapv-jaaix, ninh benx yietc dauh Tin-Hungh ganh haih longc ninh, liepc ninh, mv baac setv mueiz ninh ganh maiv maaih gapv-jaaix, maiv haih gunv duqv ganh, zoux bun ninh ndortv njiec zuiz leih go jienv Tin-Hungh mingh orqc, zoux dorngc jienv mingh. Hnangv naaiv mbuo buatc taux gorngv gapv-jaaix weic, longx nyei gapv-jaaix naaic weic tengx mbuo, mbuo horpc zuqc maaih orqc. Hnangv ih muonz fin-saeng duqv gorngv taux nyei orqc, haaix nyungc horpc zuqc la'kuqv caux haaix nyungc horpc zuqc jangx orqc. Naaiv mbuo oix zuqc dorh daaih mangc gaax mbuo ganh nyei maengc. Maaih dauh baav nziex wuov loz-hnoi 10 hnyangx jiex daaih nyei jauv, dongh mienh zoux bun hnyouv nyei ziouc se aengx siou jienv, aengx jangx jienv fai? Weic mienh zungv ganh dauh zungv la'kuqv lauh haic aqv, mv baac meih ganh ziouc se siou jienv yiem hnyouv, jangx jienv yiem hnyouv, hoic jienv meih taux ih zanc daaih fai? Orqc, hnangv naaic nor mbuo oix zuqc mangc gaax haaix nyungc horpc zuqc la'kuqv, haaix nyungc horpc zuqc jangx. Orqc, hnangv naaic nor se gorngv hoic mbuo maiv benx nyei jauv mbuo gunv la'kuqv. Orqc, hnangv naaic nor longx nyei jauv mbuo dorh daaih jangx yiem jienv mbuo nyei maengc liuz, haaix nyungc horpc zuqc zuotc caux haaix nyungc horpc zuqc maiv dungx zuotc. Longx nyei jauv mbuo gunv zuotc. Longx nyei yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc nyei jauv longx haic, gunv zuotc. Mv baac dongh waaic nyei wuov bung, lungh ndiev mienh fienx cuotv daaih yiem naaiv baamh gen waaic nyei jauv camv haic camv haic. Hnangv nor mbuo oix zuqc simv nqoi waaic nyei jauv, mv baac zuotc horpc nyei jauv. Aengx caux jienv nyei nyungc se horpc zuqc muangx caux maiv horpc zuqc muangx haaix nyungc. Horpc zuqc muangx caux maiv horpc zuqc muangx haaix nyungc. Haaix nyungc muangx liuz ceix mbuo nyei sienx fim, bun mbuo nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, mbuo gunv muangx gauh camv, muangx Ging-Sou waac, muangx zunh doz waac, hnangv naaic nor, muangx ceng Tin-Hungh nyei nzung, liuz ndau pou-tong nyei nzung, mbuo dongh zoux bun mbuo hnangv jangx gorngv, muangx liuz nzauh wuom-mueic haih cuotv, haih mingh hoic ganh nyei maengc wuov nyungc nor, mbuo oix zuqc simv nqoi. Hnangv naaic nor, hnangv weic ganh, weic ganh nyei, yie ganh nyei nza'hmien nor, pou-tong nyei nzung naaic yie maiv nangc muangx oc. Bieqc cie mingh nor, koi nzung fai muangx zunh doz fai hnangv yie yiem niouv cie yie naaiv mingh Zingh Maix fai mingh haaix ndau, gauh camv naaic, 90% naaic yie daaih muangx jienv, muangx ceng Tin-Hungh nyei nzung oc, muangx Ging-Sou nyei waac. Nzunc baav fu'jueiv naaic gaax yie, mv koi deix ganh nyei nzung muangx, ninh gorngv oix muangx Tin-Hungh nyei nzung weic haih tengx mbuo, ceix mbuo nyei sienx fim, bun mbuo duqv jangx taux Tin-Hungh nyei en. Bungx pou-tong nyei nzung nor, se gorngv mbuo muangx dorngc fai mv dorngc lorqc, mv baac mbuo haaix nyungc nzung dongh mbuo muangx liuz haih ceix mbuo, pou-tong nyei nzung oc, maaih ziex diuh nzung mv baac maaih haaix jangx gorngv haih bun hnyouv qaqv mbuo camv nyei. Mv baac gauh camv nor, ndau pou-tong nzung, lungh ndiev nzung nor, o yie, hnangv jangx gorngv maaih ziex nyungc nyei jauv hnangv, o yie, hnangv maaih deix nzung naaic ninh mbuo gorngv daaih hnangv jangx gorngv weic nuqv jauv bun mbuo zoux dorngc wuov nyungc hnangv naaic nor, deix naaic mbuo yaac horpc zuqc simv oc. Hnangv naaic nor gengh longx haic ga'kaeqv nor, ih muonz ga'kaeqv nor, duqv hoqc deix haaix nyungc weic tengx ga'kaeqv ganh nyei gapv-jaaix oc, ih ganh duqv hoqc camv nyei. Ga'kaeqv mv duqv koi maiv nor, tov zuiz oc, tov zuiz oc. Maaih mienh duqv, yie zingh jai guon jienv nyei maaih. Zeiz nyei, dongh fin-saeng gorngv taux gapv-jaaix, gorngv taux m'nqorngv-famv nyei gapv-jaaix fai mv zeiz m'nqorngv-famv fai hnyouv nyei gapv-jaaix, m'nqorngv-famv jaax hnyouv lorqc, nzunc baav daaih caeqv maiv cuotv. Dongh wuov horpc zuqc la'kuqv yaac jangx jienv, horpc zuqc jangx yaac kungx la'kuqv hnangv. Weic zuqc nduov wuov mbuo zipv daaih nyei ziangh hoc naaic, nduov wuov hnangv gorngv mbuo m'normh nyei gapv-jaaix, m'normh muangx daaih hnangv, fin-saeng gorngv horpc zuqc muangx, horpc zuqc muangx liuz dorh daaih dapv jienv. Naaiv haiz fin-saeng yaac duqv joux waac haih horpc haic, nduov wuov gorngv mienh gorngv waac bun mbuo naaic, benx yietc norm la'fapv fai benx haaix nyungc ga'naaiv laaix zuqc daaih zuotv bun meih liuz nor, guangc jienv meih biauv, ninh mbuo mingh aqv. Guangc jienv deix la'fapv daaih bun meih zanc-zanc mangc loh, zanc-zanc hnamv, zanc-zanc corngh deix waac, nduov wuov waac gorngv mbuo mun hnyouv fai nzauz daaih, siou jienv haiz la'kuqv loh nzunc nor. siou jienv. Yie maaih nyei laah, yie maaih ziex nyungc jauv nyei, maaih ziex dauh ndau wuov, ninh mbuo gorngv doqc fai ninh mbuo mueic jieqv fai gorngv hnyouv mv benx, naaiv ninh mbuo mv longc hnyouv gorngv yaac mv bei, hnangv nor gorngv ninh mbuo gorngv daaih bun mbuo mun hnyouv. Ninh mbuo zuqc mingh la'kuqv ziangx nzengc, mingh nzengc loz lauh gorngv fungx ninh mbuo zuqc la'kuqv ziangx. Mv baac mbuo siou jienv mbuo hnyouv naaiv, siou jienv mbuo hnyouv naaiv, mun mun jienv naaiv, hoic mbuo ganh, siou jienv mbuo hoic mbuo ganh. Naaiv ih muonz fin-saeng njaaux nor doix yie buatc za'gengh horpc, za'gengh mbuo oix zuqc maaih gapv-jaaix. Mbuo hnangv haaix nor hoqc zuqc horpc zuqc la'kuqv. Hnangv laai gorngv nor, ndongc wuov muangx fai nor muangx, yie hnamv daaih mbuo muangx nzung laaix muangx deix jauv laaix mv baac tengx mbuo la'kuqv la'haaix, zoux zoux mbuo la'kuqv lorqc. Ih zanc nyei la'kuqv aengx nzuonx jangx nor jangx mv nangc duqv lorqc. Yie la'kuqv camv haic, la'kuqv camv haic. Liuz naaiv fin-saeng gorngv taux naaiv heuc oix nyei gapv-jaaix oc, i norm aengx caux m'normh nyei gapv-jaaix oc. Mienh muoz m'normh oix zuqc maaih gapv-jaaix, haaix nyungc horpc zuqc muangx, horpc zuqc muangx. Mbuo zuqc maaih ninh nyei gapv-jaaix. Laaix maaih nyungc gapv-jaaix oc, meih donv deix meih gapv-jaaix. Ih muonz fin-saeng gengh njaaux liuz hnangv, dangh fin-saeng njaaux taux nza'baengx nyei gapv-jaaix oc. Nza'baengx nyei gapv-jaaix, horpc zuqc gorngv nyei, mv horpc zuqc gorngv, horpc zuqc nyanc, mv horpc zuqc nyanc. Hnangv daaih nor maaih zuqc maaih nyungc gapv-jaaix za'gengh horpc zuqc, zuqc maaih gapv-jaaix longx deix yietc mbuo ganh nyei buonv-sin, mbuo ganh nyei buonc aac, mbuo horpc zuqc maaih diuh gapv-jaaix. Nor cingx ziangh, fin-saeng cingx ziangh gorngv mbuox dauh ndau wuov maaih dauh nor, daaih youx bei gorx bei hiuv, ninh gorngv gapv-jaaix naaic yie mbuo mv hiuv. Ninh gorngv gapv-jaaix ninh mv hiuv, ninh gorngv joux waac mv nangc zien. Gapv-jaaix naaic yie mbuo mv hiuv. Yie mbuo kungx hiuv kuv fienx hnangv. Gapv-jaaix naaic haaix nyungc? Yie mv gaengh duqv ndau wuov biux mengh bun ninh lorqc. Yie hnamv daaih ninh gorngv, daaih ninh muangx mv nangc bieqc hnyouv taux dongh gapv-jaaix mv joux waac, mbuo mienh nyei waac zungv gapv-jaaix joux waac. Yie hnamv daaih corc maaih dauh baav ziouc mv bieqc hnyouv fai gapv-jaaix, mbuo zuqc maaih gapv-jaaix fai maaih horpc nyei dorngx yiem mbuo hnyouv fai yiem mbuo nyei ziangh maengc, mbuo horpc zuqc maaih haaix nyungc horpc zuqc haaix nor caeqv guai, haaix nor mbuo maaih yietv maaih nyeic nyei, mv zuqc lorpc lorpc zorpc zorpc nyei, lorpc lorpc zorpc zorpc nyei mbuo maengc naaic ciqv mv cuotv, haaix nyungc hnamv mv cuotv nor, mv deix nor gengh kouv aqv. Hnamv haaix nyungc hnamv lorpc lorpc zorpc zorpc, hnamv tong, zoux haaix nyungc hnamv tong, mingh haaix ndorm haih mingh, zoux haaix nyungc haih zoux. Mv nyungc jauv naaiv za'gengh mbuo buatc naaiv, mbuo za'gengh hoqc, gorngv lienh naaic mbuo mienh hoqc kauv fai hoqc kauv hoqc hiuv, zuqc maaih ziangh hoc hoqc nyei. Se gorngv mbuo mv hoqc nor mbuo mv haih caeqv cuotv, mbuo za'gengh mv haih caeqv cuotv, mbuo mv maaih gapv-jaaix naaic, mbuo nyei maengc naaic za'gengh haiz gengh kouv aqv. Gengh kouv yaac daaih maaih mienh caux camv haic, mbuo mbong zaangc mienh caux camv haic, caeqv cuotv. Mv gorngv mbuo mbong zaangc mienh, yiem janx mv baac maaih. Se gorngv mbuo mv hoqc hiuv daaih mv deix jauv nor, nzunc baav mbuo caeqv mv cuotv nor, mbuo nyei maengc naaic lorpc lorpc zorpc zorpc, mv baac taux mbuo mongh longx longx zoux haaix nyungc haih zoux ndaangc fai nqa'haav yaac mv hiuv daaih, zorqv nqa'haav daaih mingh dorh wuov ndaangc, zorqv wuov ndaangc daaih hietv nqa'haav, haaix nyungc daaih taux fatv fai haaix nyungc go, zoux mv cuotv lorpc lorpc zorpc zorpc kouv gorx. Yie hnamv daaih mbuo fingx mienh nor maaih nyungc jauv camv nyei. Naaiv fin-saeng gorngv nyei naaiv mbuo zuqc maaih gapv-jaaix, maaih yietv maaih nyeic, hietv jienv yietc kang yietc kang nyei mingh. Naaiv yie buatc gengh horpc haic, mbuo zuqc hoqc hiuv nyei oc. Yie hiuv duqv gorngv gapv-jaaix nyei jauv naaiv, naaiv benx siang haic yiem mbuo mienh nyei mbu'ndongx, za'gengh benx siang haic. Mv maaih mienh njaaux norm dorngx. Naaiv yie buatc mv maaih dauh njaaux taux naaiv deix dorngx. Naaiv fin-saeng ninh njaaux taux naaiv deix dorngx. Ninh hnamv daaih mbuo muangx nyei mienh oc, mbuo muangx nyei mienh, mbuo gunv benx hoqc nor zoux mbuo, zoux mbuo ganh nyei maengc, zoux mbuo ganh nyei hmuangv doic, zoux mbuo ganh nyei jiu-baang, zoux mbuo ganh nyei buonv-sin sung aqv. Se gorngv mbuo maaih sung nor, mbuo gengh maaih orn-lorqc, maaih sung, maaih hiuv duqv, maaih yietv maaih nyeic nor, mv zuqc nzauh caux mbuo ganh nyei hnyouv camv mbu'ziex fai zoux mbuo ganh kuonx camv mbu'ziex nyungc. Yie buatc gapv-jaaix jauv nor, hnangv daaih wuov, mbuo sienx Giduc mienh zuqc horpc zuqc maaih mv deix jauv. Naaiv jangx maaih dauh gorx nor fai heuc youz maiv hiuv, ninh gorngv mv hiuv duqv gapv-jaaix. Fin-saeng njaaux gapv-jaaix naaic maiv hiuv, mbuo hiuv duqv kuv fienx hnangv. Naaiv se benx yietc nyungc mbuo horpc zuqc hoqc nyei oc. Naaiv sienx mbuo nyei maengc Tin-Hungh bun cong-mengh mbuo, mbuo horpc zuqc caeqv duqv cuotv nyei nyungc oc. Nzunc baav mbuo caeqv cuotv gengh kouv haic. Laah. Ga'kaeqv jangx lengc jeiv nyei, oix tengx ga'kaeqv jaiv deix dien waac ndorh jangx ga'kaeqv gorngv yiem lengc jeiv nyei yiem Janx-Zei, dangh gorngv ei ga'kaeqv gorngv joux waac ndorh la'guaih gorngv lorqc. Ei leiz se lengc jeiv nyei yiem wuov Janx-Zei deic-bung wuov maaih yietc norm saengv oc, wuov deix mienh muoz ninh mbuo heuc gapv-jaaix naaic, ninh mbuo heuc daaih nor ninh mbuo heuc mv nangc, ninh mbuo mv zeiz heuc gapv-jaaix, mv baac heuc gapv dongh m'jangc dorn nyei wuov nyungc ga'naaiv. Hnangv nor ninh mbuo hnangv naaic nor, gengh zien hnangv naaic nor heuc hnangv naaic nor. Nziex nzunc baav gorngv, ei mbuo bieqc hnyouv dorngc aqv, la'guaih hnangv naaic gorngv lorqc, se wuov bung mienh muoz ninh mbuo Yie mbuo loz-loz mingh huaav Janx-Zei bung mienh muoz nor, ninh mbuo hnangv naaiv nor heuc wuov nyungc oc. Hnangv nor oix porv mengh bun mienh muoz duqv bieqc hnyouv dangh deix dien naaiv norm dorngx oc. Laengz zingh oc laanh meih gorngv, yie gorngv yie ceix jangx caux cuotv weic zuqc yie mv baac mingh muangx guenx ninh mbuo nyei, ninh mbuo gorngv gapv-jaaix, ninh mbuo gorngv gapv-jaaix. Zien-zien naaiv daaih yie hiuv duqv joux waac nyei, hiuv duqv joux waac ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyei waac naaic, ninh mbuo gorngv gapv-jaaix mv baac ninh mbuo gorngv ganh nyungc qiex mingh, gapv qiex mingh se muangx haiz haaix jangx benx wuov, mv nangc benx muangx nyei waac, mv zeiz oc mienh mbuo, mv nangc mv zeiz benx muangx nyei waac. Ninh mbuo m'bung nyei waac ninh mbuo daaih maaih nyungc qiex camv nyei oc, maaih ziex joux qiex gorngv yie mbuo kuh jatv nyei lorqc. Mv baac ninh mbuo waac nor se longx nyei oc. Mv baac ninh zinh gaax ninh gorngv, ninh gorngv daaih, ninh gorngv waac bieqc naaiv nyei điện thoại naaiv ninh lengc jeiv gorngv daaih, ninh gorngv daaih bun yie muangx. Hiuv duqv. Se gorngv yie gorngv liuz mienh muoz muangx dorngc nor tov zuiz oc. Tov zuiz. Dangh mienh muoz Taiv deix bung wuov ganh buonc Meiv Guoqv bung nor, ninh mbuo mv duqv mingh jiex huaav nor, njiec haih bieqc hnyouv dorngc wuov nyungc naaiv se porv mengh deix ndiev. Nor, jangx wuov dauh oc, jangx wuov dauh jorx hnamv daaih lengc jeiv nyei ninh mbuo hnamv daaih koi Ging-Sou daaih mangc yiem Ging-Sou hnangv buatc gapv-jaaix joux waac yiem Ging-Sou jiex ninh mv bieqc hnyouv oc. Naaiv nor, wuov setv mueiz nor fin-saeng ndaangc mbuo dorng mbuo jomc naaiv fin-saeng porv mengh deix dienv bun naaiv dauh gorx fai naaiv dauh youz bun ninh aengx duqv hiuv deix liuz mbuo daux gaux, aengx daux gaux weic dorng ih muonz nyei gong-bou oc. Liuz jangx nqa'haav laai maaih dauh duqv jiu tong daaih gorngv tov daux gaux weic deix nor, hnangv naaiv nor. Laanh naaiv se gorngv daux gaux weic naaiv, daaih fin-saeng dau nor, gorngv daux deix naaiv. Laanh daux gaux weic naaiv maaih ndau wuov, maaih i dauh oc. Yie buatc naaiv maaih i dauh. Maaih dauh heuc San Liuz oc. San Liuz ninh gorngv ninh m'jangc dorn ndorpc, heuc ndorpc nor, buangh zuqc hnangv dauh ndorpc, dauh ndorpc mun haic lorqc. Ndorpc liuz jaaix mun, naaiv zanc mingh ndiev ndie-sai biauv, yiem caux yiem ndiev ndie-sai biauv nor mv gaengh haih jiez sin duqv nor. Mv duqv ndorpc hiuv, mv bei ninh ganh yangh jauv ndorpc fai ndorpc ndiangx ndorpc cie fai ndorpc hiuv, zoux gong ndorpc fai ndorpc mun oc. Nor se daux gaux weic oc bun ninh haih longx siepv fai haih jiez sin duqv. Maaih dauh nor, da'nyeic dauh nor se benx ndau wuov dorc liuz lakv oc, dorc liuz lakv corc mv gaengh longx. Ninh gorngv taux daux gaux daaih maaih deix baengc kouv mv douc fai. Fin-saeng, nor fin-saeng longc deix dien ziangh hoc nangv nor oc, gorngv porv mengh deix dien gorngv taux gapv-jaaix naaiv joux waac bun dangh naaiv dauh gorx naaiv dauh youz oc. Longx nyei, wuov, weic mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc hoqc hiuv nyei jauv. Liuz aeqv, mv dauh youz fai mv dauh gorx ninh gorngv nyei waac bun cing gorngv ninh mv duqv caux jienv mbuo yiem jiez gorn hoqc daaih liuz nor, ninh mv nangc bieqc hnyouv joux waac. Mbuo porv mengh camv nzunc nyei, mv baac weic mbuo maaih siang-mienh bieqc daaih muangx nor, a'hneiv nyei aengx porv mengh bun mv dauh youz. Laengz zingh meih juix waac daaih bun oc. Gorngv taux gorngv meih mv bieqc hnyouv liuz aeqv, meih oix yie mbuo aengx porv mengh gauh muonc deix, yie a'hneiv nyei ndau wuov porv mengh muonc bun duqv hiuv. Yietc nyungc nor, oix bun meih, oix bun meih mbuo yiem norm dorngx fai m'deix dorngx nyei mienh oix zuqc zorc mv joux waac. Ndau wuov yie oix mbuox meih mbuo gorngv, meih mbuo gengh oix zuqc zorc mv joux waac. Mbuo baamh mienh, lengc jeiv nyei mbuo Iu-Mienh, zinh ndaangc mbuo mv maaih dimv nzaangc sou. Mbuo mv maaih dimv nzaangc sou liuz aeqv, mbuo zuotc nyei nzaangc, zuotc nyei waac naaic kungx, zuotc nyei waac se gauh camv yiem normh. Ong-gux douc njiec domh mienh, domh mienh douc njiec taux fu'jueiv, fu'jueiv douc njiec taux zeiv-fun zeiv-faqv. Mbuo mv maaih nzaangc daaih liuz nor, mbuo haiz nyei waac, gorngv nyei waac naaic, mbuo za'naaic ei naaic zuotc jienv mingh hnangv. Yie mv zeiz guaix meih. Naaiv benx mbuo Iu-Mienh nyei douh zong daaih hnangv nor. Mv baac meih mbuo, meih haiz liuz, tov meih dorh yie nyei waac mingh mbuox taux meih nyei mienh muoz cien-ceqv, dongh mbuo yiem m'bung ndau fai m'deix dorngx nyei mienh longc nyei waac gorngv mv joux waac naaiv gengh oix zuqc zorc. Se gorngv meih mbuo mv zorc mv joux waac nor, yiem lungh ndiev nyei mienh, mbuo Iu-Mienh naaiv, mbuo mv longc mv joux waac, aengx meih mbuo longc ndau wuov nzaangc qiex nangv, qiex nangv, gapv-jaaix. Jaaix se maaih i norm aa. Gapv naaic se gapv doic, gapv ndau wuov dorngx dauh, hnangv ndau wuov mv norm qongx mingh gapv mv norm qongx, mv norm deic-bung mingh gapv norm deic-bung. Hnangv mbuo deic-bung naaic hnangv wuov ndeic-nqenx, ndeic-nqenx fai ndau-nqenx. Ndau wuov nyei yietc norm deic-bung caux yietc norm deic-bung naaic, mbuo mv gorngv, mbuo horpc zuqc gorngv benx deic-bung nqenx lorqc. Horpc zuqc gorngv benx deic-bung nqenx, mv baac aengx maaih joux mbuo mienh waac gorngv gapv-jaaix. Gapv-jaaix se mv norm deic-bung, mv norm dorngx dauh nyei ndau-touv jomc naaiv aeqv, bieqc wuov norm deic-bung nyei ndau-touv, bieqc norm deic-bung nyei dorngx dauh, yiem mbu'ndongx naaic aqv, yiem mv norm deic-bung caux wuov norm deic-bung nyei mbu'ndongx naaic aqv benx gapv-jaaix. Se gorngv meih mv duqv haiz liuz mv joux waac nor, oix zuqc zuotc. Meih mbuo zuotc daaih yaac oix zuqc haih gorngv duqv mengh, gorngv duqv junh. Se gorngv meih mbuo fiev daaih nyei nzaangc naaic kungx longc nduqc norm aa hnangv nor, benx waac-zaanc mi'aqv, benx m'jangc dorn, benx m'jangc dorn nyei ndau wuov lomh mbueiz dorngx. Aengx gorngv daaih bun yiem ganh norm guoqv, yiem Meiv Guoqv, yiem Taiv Guoqv, yiem Laauh Guoqv, yiem Faah Guoqv, yiem ganh norm guoqv nyei mienh haiz nor, ninh mbuo haiz benx nyaiv haic nyei waac, haiz benx ndau wuov mv benx muangx nyei waac. Weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuo norm baav dorngx yiem mbuo buonv-sin naaic benx mbuo gem jienv mbuo zuqc ndau wuov mv dungx dorh daaih gorngv longc. Yie sienx gorngv meih mbuo mv zeiz dorh daaih benx gorngv longc benx ndau wuov mv taaih fai benx nyaiv nyei sic, mv baac meih mbuo gorngv guenx mingh, mv joux waac za'gengh dorngc mi'aqv. Mv joux waac hnangv haaix nor yaac dorngc mi'aqv. Yiem Ging-Sou yaac mv longc ndau wuov mv joux waac. Hnangv nor meih mbuo zuotc maaih ziex joux waac mv haih tiuv mv duqv, mv baac mv joux waac ndongc haaix oix zuqc tiuv. Mv tiuv nor, mienh haiz mbuo gorngv daaih nyei waac mv maaih eix leiz liuz aeqv, jatv meih mbuo, jatv meih mbuo weic zuqc meih mbuo longc mv joux waac qiex nangv haic. Oix zuqc longc i norm aa aeqv, gapv-jaaix. Gorngv zorqv yietc norm aa guangc mingh nor, ndau wuov ninh nyei qiex tiuv mi'aqv. Tiuv daaih ziouc benx waac-waaic fai mv benx ndau wuov kuh muangx nyei waac mi'aqv. Meih mbuo m'bung nyei mienh tov tiuv mv joux waac, ndongc haaix oix zuqc tiuv. Ging-Sou mv longc mv joux waac, mbuo lungh ndiev mienh mv longc mv joux waac, caux jienv wuov mbuo dimv nzaangc sou yaac ndau wuov mv zeiz hnangv nor longc. Hnangv nor tov mbuo yietc zungv oix zuqc tiuv oc. Gapv-jaaix maaih eix leiz taux hnangv ndeic-nqenx, ndau-nqenx. Ndau wuov nyei deic-bung, yietc norm deic-bung gapv caux yietc norm deic-bung naaic ninh maaih mbu'ndongx naaic mbuo heuc gapv-jaaix. Ndau wuov nyei mbuo baamh mienh dauh dauh oix zuqc maaih mbuo nyei buonc ndeic-nqenx. Meih maaih meih nyei ndeic-nqenx, yie maaih nyei ndeic-nqenx liuz aeqv, meih yaac mv jiex yie nyei ndeic, yie mv jiex meih nyei ndeic. Yietc norm laangz caux yietc norm laangz naaic ninh maaih ndau wuov nyei laangh dauh, maaih laangh dueiv, aengx maaih laangh nqenx. Yiem norm laangz yietv jomc naaiv bieqc wuov norm laangz mi'aqv. Yiem mbu'ndongx naaic aqv benx laangz. Hnangv mv norm laangz nyei mienh mv mingh wuov norm laangz, nyauv wuov norm laangz nyei mienh, haaix mbuo hnoi haih hiuv duqv, o, naaiv mbuo nyei laangh nqenx fai mbuo nyei gapv-jaaix dongh naaiv. Naaiv mbuo nyei ndeic-nqenx yiem naaiv, naaiv mbuo nyei biauv, yie nyei biauv-deic dongh naaiv. Cuotv liuz yie nyei biauv-deic jomc zorqv nziqv daaih ndorqc jomc jiex wuov maengx benx ganh dauh nyei, ndau wuov, benx ninh mbuo nyei ndau mi'aqv, benx ninh mbuo nyei biauv-deic mi'aqv, benx ndau-nqenx mi'aqv. Hnangv naaic, meih taaih yie nyei, meih mv dungx daaih yie nyei ndeic wetv yie nyei dorngx zuangx yie nyei ga'naaiv. Yie mv mingh meih nyei ndeic wetv meih nyei dorngx mv zuangx meih ga'naaiv. Yie yaac mv bieqc meih nyei ndeic mingh gaeqv meih nyei gaeng-zuangx. Meih yaac mv dungx daaih bieqc yie nyei ndeic gaeqv yie nyei gaeng-zuangx. Dongh mv norm eix leiz, gapv-jaaix se dingc mouz deic, dingc dorngx bun mbuo ganh. Haaix nyungc mbuo haih zoux duqv aeqv, mbuo zoux taux wuov, weic zuqc mbuo nyei ndeic-nqenx dongh naaiv hnangv. Meih oix capv gauh jangv naaic, meih mingh bieqc ganh dauh nyei ndeic-nqenx mi'aqv, mingh dorngc ninh mbuo nyei leiz mi'aqv, meih mingh la'nyauv ninh mbuo mi'aqv. Aeqv, ganh dauh mv yiem ninh mbuo ndeic-nqenx, ninh mbuo wetv bieqc, ninh mbuo zuangx bieqc meih nyei ndeic-nqenx, bieqc meih nyei dorngx dauh, zoux nyauv meih mi'aqv ni, meih yaac qiex jiez aqv, meih yaac mbuoqc mv duqv, meih yaac mv oix aqv. Meih yaac maiv oix mienh bieqc meih nyei ndeic daaih nyauv meih. Meih yaac maiv horpc zuqc mingh bieqc mienh nyei ndeic nyauv mienh. Maaih ndeic-nqenx, nqenx doic, simv doic, meih taaih yie, yie taaih meih, meih zoux meih nyei, yie zoux yie nyei. Taux ziangh hoc buangh doic buangh duqv nyei, mbuo haih jiex jauv, meih jiex yie nyei ndeic, yie jiex meih nyei ndeic duqv nyei, mv baac jiex jauv duqv nyei, meih maiv dungx daaih caangv yie nyei ndau, yie yaac mv mingh caangv meih nyei ndau. Mbuo nyei ziangh maengc yaac hnangv nor. Yie dingc hnyouv nyei, yie sienx nyei, yie oix nyei dongh naaiv, aeqv, meih mv dungx daaih nyauv zuqc yie, yie mv mingh nyauv zuqc meih. Meih nyei jaa-dingh meih liuc leiz, yie nyei jaa-dingh yie liuc leiz. Meih mv dungx daaih nyauv taux yie nyei jaa-dingh, yie yaac mv mingh nyauv taux meih nyei jaa-dingh. Dongh mv norm eix leiz oc, dongh mv norm ndau wuov fangx zeiv. Hnamv daaih jiex daaih wuov yie mbuo duqv hoqc daaih lauh haic camv hnyangx aqv. Meih mv duqv hoqc benx siang nyei bun meih. Liuz nor laengz zingh meih oc, tong fienx mbuox Kaeqv Fuqv Fin-Saeng, bun ninh duqv hiuv. Liuz yie mbuo yaac hiuv daaih. Mv nzunc naaiv mbuo domh nzoih zorc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, meih zorc yie, yie zorc meih, meih njaaux yie, yie njaaux meih, bun mbuo juangc jienv njang-laangc Tin-Hungh nyei mengh, njang-laangc Yesu nyei mbuox. Aeqv, mbuo gorngv nyei waac oix zuqc gorngv duqv junh. Liuz wuov mienh cingx daaih mv jatv mbuo, liuz wuov mienh cingx daaih mv bieqc dorngc hnyouv mbuo. Hnangv nor, tov laengz zingh meih mbuox yie mbuo duqv hiuv oc. Hnangv laengz zingh oc, laengz zingh oc, fin-saeng duqv porv mengh bun mbuo mienh muoz duqv hiuv deix yaac duqv zorc deix mbuo nyei mienh waac nyei jauv lo haaix oc. Hnangv naaic nor, hnangv naaic nor yiem naaiv norm ziangh hoc oc, yie dorh mbuo daux gaux oc weic ih muonz oc, ih muonz nyei hoqc hiuv nyei jauv yaac aengx daux gaux weic naaiv dauh Saan Liuv nyei m'jangc dorn oc caux Liuz Lakv nyei baengc oc, Liuz Lakv dorc. Hnangv nor mbuo gapv hnyouv daux gaux oc, yie dorh mbuo daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng yaac taaih yie mbuo nyei maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, maaih qaqv maaih hnaangx nyei dauh Ziouv, hnamv haic yie mbuo nyei dauh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo ceng yaac taaih meih. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo lengc jeiv nyei yiem naaiv norm ziangh hoc yie mbuo jangx taux maaih deix mienh muoz dongh ninh mbuo duqv jiu tong fienx bieqc daaih, bun yie mbuo duqv hiuv duqv haiz, yie mbuo oix jangx taux ninh mbuo yaac daux gaux weic ninh mbuo. Lengc jeiv nyei da'yietv dauh jangx taux naaiv dauh Saan Liuv ninh nyei m'jangc dorn mingh zoux gong, ndorpc liuz mborqv zuqc jaaix mun nyei, ih zanc bueix jienv ndie-sai biauv, ziouc se mv gaengh haih jiez sin daaih yangh mingh yangh daaih duqv. Ziouv, Ziouv hnangv bun cing gorngv hniev nyei. Hnangv naaiv nor Ziouv aac, yie mbuo tov Tin-Hungh ganh korv-lienh tengx naaiv dauh youz dongh ninh mborqv zuqc ninh jaaix mun, bueix jienv ndie-sai naaiv. Ziouv aac, tov meih ganh bun da'yietv bun ndie-sai longc hnyouv nyei tengx zorc, hnangv nor haih maaih za'eix oix zuqc paaix fai oix zuqc hnangv nor zorc fai. Ziouv aac, tov meih ganh bun ndie-sai bun ninh za'gengh longc hnyouv, longc nzengc za'eix weic zorc naaiv dauh youz nyei jaaix, bun ninh haih longc jienv dongh janx-mor ndie-sai zorc mv taux nyei, mv maaih banh zeic zorc duqv nyei. Ziouv aac, yie mbuo bangc meih, jouh meih, kaux meih, yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se benx ndie-sai nyei wuov dauh Ziouv. Tov meih ganh tengx, tov meih ganh zorc naaiv dauh youz nyei mbungv weic zuqc orv, bun orv ziangh orv mbungv daux mbungv se Tin-Hungh ganh zeix bun ninh haih daux. Hnangv naaiv nor tov meih ganh bun naaiv dauh youz nyei jaaix fai mun naaiv benx mbungv fai benx orv fai benx jaan fai, tov meih ganh bun ninh aengx nzuonx hnangv loz nor. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh haih zoux duqv. Yie mbuo aengx jangx fih hnangv nyei jangx taux dorc Liuz Lakv. Ziouv aac Ziouv, tov meih ganh korv-lienh jangx taux naaiv dorc Liuz Lakv, dongh ninh fih hnangv nyei ninh maaih baengc yiem jienv sin, zanc-zanc hoic ninh kouv nyei, maaih ziangh hoc ninh gengh kouv camv nyei. Mv baac Ziouv aac, hnangv jangx ninh duqv jiu tong daaih gorngv naaiv deix caamx ninh nyei sin zaangc aengx kouv nyei, ninh oix zuqc borngz taux naaiv baengc tong, yiem naaiv norm baamh gen nyei baengc tong, mv zeiz dorc Liuz Lakv hnangv. Yie mbuo hiuv duqv gorngv maaih ziex ziex dauh mienh muoz gorx-youz dorc muoc dongh ninh mbuo yaac fih hnangv nyei buangh zuqc sin zaangc nyei baengc tong. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv norm baamh gen dongh yie mbuo zuqc buangh, oix zuqc siouc kouv nyei, oix zuqc buangh naaiv deix baengc tong. Mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv norm baamh gen yie mbuo butv hnangv, mv baac nqa'haav yie mbuo mingh taux Ziouv Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh guoqv, naaiv deix baengc mv haih hoic yie mbuo, mv haih zoux bun yie mbuo mun aqv. Hnangv naaic nor yie mbuo gengh maaih lamh hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo yiem naaiv norm baamh gen dongh zuqc zioux nyei baamh gen, zuqc nzauh, zuqc wuom-mueic liouc, zuqc butv baengc kouv nyei, mv baac yie mbuo maaih lamh hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Tov meih ganh tengx, laengz jeiv nyei tengx naaiv dorc Liuz Lakv, bun ninh haih maaih qaqv diev duqv hingh. Yaac tov Tin-Hungh ganh yaac korv-lienh tengx naaiv dauh dorc dongh hnamv haic Ziouv Tin-Hungh nyei yietc dauh dorc, bun ninh haih duqv Tin-Hungh nyei korv-lienh, duqv Tin-Hungh nyei hatc maaz, sung meih buoz njiec daaih maan ninh, zorc ninh, bun ninh duqv zipv Tin-Hungh zorc ninh longx. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh ih muonz mienh muoz gorx-youz dorh muoc duqv bieqc daaih buangh doic gapv zunv juangc jienv naaiv yiem naaiv dienx taaih hoqc hiuv gorngv taux gapv-jaaix caux ganh maaih ziex nyungc nyei dongh yie mbuo hoqc hiuv liuz yie mbuo daaih longc weic hoqc hiuv ceix yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih zoux duqv horpc, zoux duqv longx nyei. Hnangv naaiv tov ganh tengx dorh jienv oc, dorh jienv yie mbuo maaih weic nziex dauh baav weic benx siang nyei jauv dongh ninh mbuo muangx liuz ninh mbuo mv bieqc hnyouv fai, tov ninh ganh bun qaqv bun cong-mengh ninh mbuo haih duqv bieqc hnyouv taux naaiv deix yietc zungv njaaux nyei. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Tov meih ganh ziux goux beu dorh jienv yiem meih siem bung ninh mbuo bun njormh hitv kuonx. Tov meih ganh ziux goux beu dorh jienv ninh mbuo baengh orn bun njormh hitv kuonx yiem meih buoqv wuov bung dongh ninh mbuo zuqc aengx jiez gorn mingh zoux leiz-baaix bun zaangc Ziouv Tin-Hungh fai maaih deix mingh zoux nyungc-nyungc nyei, yie mbuo yaac tov zorqv yie mbuo maengc fungx yiem Tin-Hungh zaangc orn ziux goux beu dorh jienv oc. Yie mbuo ceng taaih meih. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh oc fin-saeng, laengz zingh aqv laaih. Ih muonz mbuo se dingh ziepc mbuo naaiv maaih ziex nyungc mbuo duqv hoqc hiuv nyei oc. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, mv bun Saadaan daaih longc deix jauv daaih hoic zuqc mbuo la'haaix, zoux bun mbuo kouv. Mbuo hiuv duqv gorngv nor waac, Tin-Hungh bun mbuo maaih maengc maaih yietv maaih nyeic nyei, maaih gapv-jaaix nyei, horpc zuqc zoux nyungc, horpc zuqc nyungc. Mbuo buatc Tin-Hungh zungv daaih maaih gapv-jaaix longx gorx, mbuo Tin-Hungh nyei mienh ziouc zungv horpc daaih maaih gapv-jaaix nyei. Nor se laengz zingh oc mienh muoz, nor se baengh orn nyei bueix njormh wuov haav bung nor daaih baengh orn nyei mingh zoux leiz-baaix lorqc. Ih hnoi se nor tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Laaix laaix, bye bye oc, bye bye mienh muoz. Baengh orn nyei oc, bye bye oc mienh muoz.